Sister. Ẹse. Ma. Wa vbe rrie na? De ya ladian, so that boyfriend mwẹ. E boyfriend wẹ. I ya ye ma vbe rrie mwẹ igho vba. I ma rrie wẹ igho. But I rhie 1000 naira. I ya la moto. U vbe rhie 1000 naira? Ọ te ne kere hin. Ẹhẹn. La ni sẹ ne wa khian tita lọ. Ẹ worry, ya de ne ọ rhie dẹ mẹ ya mu rre vbe koko do rhie owa. Emwi ne uwa dẹre na koko vbe emwa na, a khu aro vbe ya kpo mwẹ fi. Ya kpo wẹ fi, sister. Ah! Die, amayo. Iran do. Vbe da boyfriend ọghe, da boyfriend ọghe rre. A na miẹn iwinna, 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 imẹ iwinna. Iwinna okpia ma mu mẹ. Wa ke gbe ọvbokhan, bọnmọ ẹn. A bọnmọ lele ya khian. Ọ sua ye. I like film do. Ah, vbe te uwa ghe film do, owe ya sa sọn, egbe vbe wọ mwẹ. Eh? Ah, wa wẹ sẹ ne uwa na ya rre do ya titi. Ẹ a vbe film ebo ni mẹ, mẹ vbe ghe na ghe film ebo. Tie okhuo ra. I think. Ọdọnugba. Hello. Hello. Ee, ọvbokhan mwẹ ne I khẹ si. Ọdọ mwẹ ne uwa. Ọdọ ne I khẹ si. La vbe ze. Ko yọ, emwi ya vbe ye. Egbe rran mwẹ, egbe wa rran mwẹ kakabọ. Egbe vbe rran wẹ. Emwi ya ma. Kọ. I te ghe film, I te ghe film. Film do wa te ghe. Ma vbe ghẹ vbe dian na. De ni si ẹkọtọ. Kọ da fọ mwẹ. Ẹhẹn, I wẹ ne I khama ruẹ wẹ, igho ne u rhie rre vbe ẹdẹrriọ, a vbe lu ẹre fo nẹ o. Igho ne imẹ wa vbe rhie rre, wa vbe fo nẹ baba na. Emwi ya ghan vbe Nigeria na, ẹkpo cement ọkpa is 4000 something. Eh? 4000 something vbe ẹkpo cement ọkpa. Erriọ emwi gha. Oh. Erriọ kha. Ọ ma problem rrọọ, wahala rrọọ. Wẹ, mẹ a mẹ te wẹ kemwikemwi ne uwẹ. Igho kherhe gue mwẹ vbe owa. Ya ladian ba, ya ya wẹ rre. Ya ya wẹ rre. Ah, uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Funny o, de ne u vbe tuẹ mwẹ wẹ sẹ ba ẹre? Emwi ne I ru wẹ egbe mwẹ wẹ na, nene owa ne obọ ẹre ma eva yan. Irẹn ghẹ nene owa ima vbe wẹ ne u ta. Mẹ ọ khẹke ne ọ tu uwẹ wẹ sẹ. Erha imẹ a vbe kpọnmwẹ uwẹ zẹ vbe okhuo ne ọ rẹn ne egbe ne u khin. Wẹ a miẹn vbene emwa ya ta ẹmwẹ ikpia ni rre Africa ẹre. Iran wu ikpia ni rre Africa, iran ma. Mẹ dekun wẹ ne mẹ ke do rẹn wẹ ikpia ni rre Africa eya ọkpa. Ah, irẹn ghẹ ikpia hia ọkpa vbe Nigeria, Osanobua yọ ni. Wẹ sẹ ọdafẹn mwẹ, deghẹ ọ wẹ mẹ a vbe rhie otọ, a ma wẹ te khian bọ owa. Igho rere mu gie etẹn mwẹ, iran yọ mwẹ igho. Ọ ma ne u rhie ga vbe tuẹn gha ni khin, a vbe gberra ni nẹ. Osanobua deba ruẹ. Ya ladian ba ne ya wẹ nene igho. Okay. Wa ladian ya wẹ ba? Ya ladian. Ọ ma kherhe, mẹ wa ye reset. Wẹ sẹ, wẹ mẹ wẹ mu wẹ kakabọ. Mẹ a mẹ te wẹ kemwikemwi nuẹn. Ọ ma. Erha imẹ vbe wẹ mu wẹ kakabọ. All right, baby. I love you. Ide ni wẹ ne I ya wẹ nene igho, eh? Ya, ne I zẹgiẹ wẹ ne I ladian ne I ya wẹ nene igho guẹ. Okay, okay, okay. I expect, wa wẹ ne u call mwẹ na. I love you too. Eh? Wow. Wow. Osanobua wẹ sẹ, ne I ya dekun okpia na. Oghọghọ, ẹ i mwẹ. A i vbe miẹn ne ọ khian vbe do bọ owa. Eh? Ao, ya wẹ ne igho gie o, igho ne igho gie o, ya wẹ. A wa ye urhiẹdẹ khẹ bọsẹ ọkpa, khẹ bọsẹ ọkpa, khẹ bọsẹ ọkpa, ẹ rre. Ọ sẹ ne a mudia khẹ bọsẹ tu na. Wẹ ne call ọdafẹn mwẹ, ọdọ mwẹ ne uwa. My darling. Hello. Hello. Ah, vbọ sunu, voice wẹ wa dan. Ẹo, ẹo, emwi rhọkpa i ru mwẹ, egbe wa wọ mwẹ. Ẹ te ya wẹ nene igho, ya wẹ nene igho nẹ. I? Wẹ ya wẹ nene igho nẹ? Eya, Osanobua deba wẹ ẹse. 5000 euro ẹ ghi ru. 5000 euro? Ẹ te gha khẹ bọsẹ, nene bọsẹ ọ ma rre rre rre. Ọ siẹ ne egbe na wọ mwẹ, ẹ te rhie emwi rhọkpa ru mwẹ. Ẹn, wa wo lu nene igho ye nene owa. Ne ọ rhirhi kẹ vbe ọ gu mwẹ, a make na ya wẹ edi roofing nọ rrọọ. Because next 2 weeks or next week, iran gha sa ni ma. Make na ẹmwẹ ne I khian do rhie ba ẹre na ya wẹ. Okay, iran rere pay wẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, vbene u ta na wa nọ, a do rhie nọ kẹ ba, u do rhie igho ba ne ọ khian kẹ vbe otọ na, miẹn na ya wẹ roofing abi? Wẹ ma bẹghe ne imẹ na rrie owa keke na. Ekhue vbe a mu imẹ sef. Ma vbe landlady vbe ivbi ẹre do ya ru ẹ. Ah. A ma rre nẹ. Ẹhẹn. Thank God, I gha wẹ sọ ẹvbo rre. Ọ sẹ na wa try na ni ma wọ ghi ma. Yo, wẹ sẹ, ọvbokhan mwẹ ne I khẹ si. Ọ ma i tọ vbe wẹ sẹ. And guess what? Ọna kpa vbọ, ọ mwẹ wẹ ẹke guess na, I ma like ẹre. Mẹ gua guess. De unu wa ta nu ta? Ah. Guess, erriọ mwẹ wẹ je wo nu a guess. Ọ ma, ọ ma, ne I khama wẹ, ne I khama wẹ. I ye de nene imoto, I send ẹre nẹ. Hey! Uwẹ? Lala, ẹ do ye ọmọ ya khui, ẹ go ye ọmọ ọkọ. Ọ ma, ne ya fa yan wẹ họ ni sẹ. Uwẹ sẹ, I ji mi imoto. U di imoto nẹ? Erha mẹ o, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Nọ wẹ ovbi ẹghẹ kherhe ban na, mẹ hin gha la bus. Uwẹ te wi mẹ ghọghọ ne u na ya la bus, la kẹkẹ na pẹ wa ye site ni. A ma rre nẹ, vbe te wẹ. Ẹ o ma like vberriọ ni. Ẹ o ma gualọ vberriọ. Vbene u ta ni nọ, ya rrie site la kẹkẹ ọ vbe la bus, a mẹ a rrọọ okuo nọ. Wẹ ghi mẹ kakabọ wa wẹ emwi uwẹ, wẹ mẹ a mẹ te wẹ emwi, ekemwi kemwi ne uwẹ. Eh? Ọdọ mwẹ ne uwa. Heu, heu. Uwẹ sẹ ọvbokhan mwẹ ne khe si. Uwẹ mwẹ wẹ gbe. Ẹ na, erha imẹ vbe wẹ mu uwẹ na. Ọ keke ne uwẹ miẹn wẹ erha imẹ vbe wẹ mu uwẹ. Ẹ o, mẹ ọ wẹ mu uwẹ sẹ. Hey, nọkhua ne ọ rrọọ wẹ wa ru na. Iye mwẹ. Ọ ma ya wẹ ne I ya kuẹ, egbe ya gele wọ mwẹ. Almost 1 hour ya khẹ bus na. I love you too. I love you too. Ọ ma na khian zẹkpẹ. Wa miẹn nene igho ne ọ gu mwẹ o. 5000 euro I send. Okay. Contractor wẹ ne wa do ya mu one carton. Moto ne nian nian mu gbe. Ose. Wa vbe rhie na? Wa vbe zozo. Ojo. Ọna ne uwẹ na wa kpa wa ro uwẹ na, ya ye okhian ma. Brother, ẹmwẹ igho nọ. Wa vbe igho, wa vbe igho na. Brother, ẹmwẹ hẹn wa ye igho ya wa nọ, dey very important. Ọ te ya mẹ ya ladian ya gualọ igho ne ọ vbe rhie igho mẹ. Ebe ni igho nọ na? Like 100,000 naira. 100,000? Yes. Yeah. Igbo. Ọma, emwi ne ọ rre evba is that wẹ irẹn wẹ ne uwa ye nene igho na, ọ important. Erha ne a vbe te igho ne ọ gu imẹ ya, ọ vbe important. Ọvbokhan mwẹ da wa rhie igho owa na. So, excited mẹ te vbe rhie na. Emwi ne ọ rre evba is that, I gha rhie ẹro nuẹn, ne u tobọ ya fian. Ah, brother, ya ẹtin, ọ miẹn ẹtin wa tian khian. Wẹ sẹ. La wo, wẹ vbe igho ne I ya winna vbe site ọvbokhan mwẹ. Brother, ya rhie nọ vbe mọ tẹn di. Okay. Ah, wẹ sẹ. Yo. Miẹn 200 na hẹn. Ah, brother. 200 euro. Wa fian, irẹn wẹ so ye ru uhunmwu ẹn. Ah. Ne ọ ru uhunmwu ẹn ne ọ rrọọ ni ọkpẹ ni vbe miẹn ọsẹ. U yọ ni ya vbe transport. Ah, brother, ya. Eh, na. Wẹ sẹ, brother, wẹ sẹ. Ya tama te vbe ye. Tama te vbe ye. Yes, sir. Sister. Ẹse, sister Bọwa. Vbọ khian? Sister. Ugbia wa je ne, de na wa gbe sin, ẹse. Sister, ẹ ne kherhe vbe na. Yeah. Sister, wa miẹn Osazẹ gu mwẹ kpọnmwẹ. Ọna. Yes, sister. Osazẹ gele shock mwẹ vbe na. Vbene u ta na. Igho ne Osazẹ rhie mẹ. Ah, ah. One, two, three, four. Ah, ah. 200 euro, sister. Iye we bo. 200 euro. Bẹghe, sister. Vbene obọ kẹn kherhe. Iye we wu. Bẹghe. Ena ya. Yes o. 200. Ighẹ bo. Igbe mi igho. Ighẹ bo. Ọ wa ya na gheghe Nigeria na gbọn gbe na emwi si Osa. Sazẹ, oh, Osalobua deba wẹ. Isẹ o. Ẹko ne u kere igho, ne u fi obọ yiri igho na ladian ne ọtẹn mwẹ. Uvọn uvọn vbe ọ khian vuọn. Isẹ. Ah! Sister, mẹ kua fe gbe vbe kẹ ko ya gualọ kere khian na change nene. Ẹmwata nọ la wa. Ẹmẹ ẹghẹ tọkhan wa bu gegege ya change. Ere wa nọ. 200 euro. 200. Iyọba. Ya kpobọ nene ọmọ. I tota ya bibi ẹre ma, I gha kpobọ nene ọmọ ni. Rhunmwuda imẹ wua. I wua. Emwa vbe tota yi, wa vbe rhie ọdọ rre. Agbọn ya do a gie mwẹ khian. Ya ghe ọtẹn ne kherhe ọ rhie ọdọ rre. U tota vbe na ghe ọ die owa ya. Tota iba eva, ọ ghe nọ khian ghe nọ dee, ọdọ ma gu ẹre rre. A khian gha ta. Iran sa tama ta gie ban. I know what to do. Osazẹ, ẹghẹ ne ọ ya gu mwẹ guan. Mẹ ọ khẹke ne ọ te guan, ọ na gu ọtẹn mwẹ guan. Mẹ ọ wa khẹke ne ọ te guan, ọ na gu ọtẹn mwẹ guan. Mẹ wa, a vbe gbe. Ẹse gha khama mwẹ dọ wẹ yẹn mẹ ne ọ bọ ọvbokhan Osazẹ. It's alright. A vbe gbe, wẹ Osazẹ ye, efo ni ya kọlọ ọvbokhan vbe ẹvbo ebo. Emwi ne ọ ba ghẹ. A vbe gbe, we shall see. Mẹ wa, I wa wẹ na mẹ yi. A vbe gbe. Ni mẹ, mẹ ne Sofia, mẹ ne Sofia. Hello? Call sister. Sorry, who is this? Mẹ nọ, Sophia. Live view, Anna here. Sophia, mẹ nọ na, mẹ nọ. Sophia. Where am I number? Iye wẹ na, wọ vbe uhunmwu Osazẹ. Iye wẹ nia. I wẹ ne I tell emwi na wa wẹ u ma wẹ. Ọdafẹn mẹ. Emwi na wa wẹ, wẹ ne I tama wẹ. Wẹ wa ọdafẹn mwẹ. Ọdafẹn mẹ. Ne ọ ma nọ. Ẹ o, ẹ nọ wẹ ghe ọmwa du ne ọ wa ma nọ. Ẹ gie fian wẹ ọdún yeye. U gha ta na, wa call mwẹ, wa gu mwẹ guan ẹmwẹ ọdafẹn, u gha ta na yi. I wẹ ne I tama wẹ wẹ, a wa wẹ, igho ne u rhie gie, ikhuo ya mu nọ vbe edian. Wẹ ku ẹmwẹ ne uwẹ kọ. Owa ne uwẹ ne ọ bọ khẹ wẹ, ẹbọ owa yeye. Owa ẹrọ ne ọ bọ khẹ wẹ. Ọdafẹn mwẹ mu okhuo. Ọtẹn mwẹ ọ wa lu igho ni na. Levba sẹ evba tun wẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ lu ẹre na. Okay, wẹ gu tama mwẹ, u gu ẹre gu ti mwẹ. Ah, emwi rhọkpa, I wẹ ne I wa tama wẹ. Rhunmwuda okhuo ne imẹ vbe khin, a ru mwẹ ẹre, I khian like ẹre, ọ ya mwẹ tie wẹ. Ladian, mẹ vbe tama ukpa ye phone mwẹ rre, ọ wẹ ọdafẹn mwẹ mu okhuo. Igho ne imẹ vbe rhie gie uwẹ, ọ na rhie ne ọ tuẹn. Ya vbe mẹ te vbe a to ghe a. Ne uwẹ wa rhie gie na vbe okiekie na, ne u da rhie gie na. 1000 euro, ọ ma fian yeye. Ọ ma fian erriọ wa rhie ne ọtẹn mwẹ. 1000. 1000 euro, ọ na rhie ne ọ tuẹn uwẹ. Mẹ ma vbe a to ghe. Ladian, ma miẹn ọmwa vbe ta, ladian ma miẹn oghe ta, ta ẹghẹ odọ nii. Ọ ma ne uwẹ miẹn na yayi, gu mwẹ send picture ghẹ guẹ baba na. E picture ghẹ I wa snap ẹre phone mwẹ. I ye phone mwẹ ya snap ẹre, picture ghẹ wa rre phone mwẹ nian. Ne imẹ send ẹre gu uwẹ, ne uwẹ miẹn na yayi wẹ, a gu uwẹ gele nọ. Wẹ vbe ya ni ta ghẹ, ne u gele yayi, wẹ oghe. Okay, wẹ send nene picture rre nian, wẹ send ẹre rre. Wa to ghe khian, ọ ma miẹn emwi ọdafẹn mẹ. Ẹ gbe okhuo, trust ọdafẹn mwẹ, ẹ te wẹ gbọ ni da mwẹ. Oghe gbuẹ vbe agbọn. Mẹ ma gbọ na nẹ emwa. I gbọ na nẹ, I send ẹre guẹ. Ẹ wẹ send ẹre rre nian. Okpia ẹkpẹn. Osazọ ghi mẹ. Ẹ o, a wa gban nẹ ẹse vbe ọnọ na. A wa gban nẹ ẹse. Mẹ, ẹyẹn yi ghẹ ẹvbo ebo gbe otiti kuẹ. Ọ ya gbe ọfọ kuẹ, vbene irẹn ma na ye ẹvbo ebo. A vbe gbe. A vbe gbe, ọ ka wo. Mẹ, rẹn mẹ ghe te imẹ mu egbe kuo na. Mẹ ne ọ snap Osazẹ picture ye otọ. Imẹ wa mu egbe, I'm ever ready. I'm ever ready. Ẹhẹn. Ọ miẹn ọda so. Obọ vbe na nẹ. Ọna Osazẹ. A vbe gbe, a vbe gbe, ọ ka wo. Ovbi uda na ma mu phone. Osazẹ ma mu phone. Ne dia de ke call Osazẹ ma mu phone. Osazẹ ne ọ wa miẹn call mẹ 1 second ọ pick ẹre nẹ. Ẹ mẹ ye 3 days ya call na ma mu. Ogun do gbe uwu Osazẹ. Ivba bọ do la wẹ gbe. Ẹ mu. Mẹ wa vbe rre emwa na. A ma mu. Mẹ Osazẹ wa ti wọ nọ na. Mẹ Osazẹ wa sẹtin wọ nọ na. Ẹ o, ogun do gbe uwu Osazẹ. Ma vbe ọ ma mu. Mẹ wa vbe rre emwa khọ wẹ. Ọ ma mu. Ọ ma mu. Egbe ya ba mwẹ. De tọ rre emwa na ni yan ghẹ kua. Ọ ma mu. Ọ ma mu. Ovbi uda, ọ ma mu. Eo. Ọvbokhan mwẹ ne khẹsi. Sazẹ, mẹ te wẹ ghi mu. Ne u ke call mẹ ke nẹ dia de phone mwẹ ma ma, imẹ wẹ ya call ẹtẹ nẹ, ba mẹ rrie owa na. Ivba bọ, ọ do la wẹ gbe. Mẹ ọdafẹn wẹ nọ. 3 days ẹ i ke call wẹ na, ikpẹdẹ a lo, ẹ i ke call wẹ. U ma mu phone mwẹ. U ma mu, wa do a vbe okhan. Ivba bọ do la wẹ gbe, ogun do gbe uwu Osazẹ. Ẹ o, danmwẹ ogun ẹ. Wẹ gi mẹ explain. Ogun do gbe uwẹ, ne uwẹ wẹ sẹ na, ọ khian khin zigha gbe uwẹ ye ẹgbo. De ne u khian explain? Wa khian explain ne ima Osazẹ. De ne ọkpa ne uwẹ khian explain? Emwi oze ya fẹfẹ ne u do vbe Nigeria, irẹn ya nẹ. Vbene u ya ye igho mwẹ mu ni khuẹ, vbene u ya ye igho mwẹ do khuọn zọghọ, irẹn ya nẹ. Sazẹ, ọmwa ma mu ọrri ne ima gbe kuọ. Mẹ na rhie igho ne uwẹ ne uwẹ ya bọ owa. U na wẹ si igho mwẹ. I na send 5000 euro gu uwẹ. U na mwẹ mad, u na rhie 1000 euro ne girlfriend wẹ ne u guan gbe. Wẹ eva eva bodo la wẹ gbe. Ghe Sazẹ, iran gele wẹ ne ye wẹ ne ghẹ bọ owa, ọ gha rrie vbe ukhu khian. Ọ wẹ ye na. Mẹ wẹ tie ẹbọ na na bi, because ne ọ ma khama uwẹ. Wa wẹ wa mu na zẹ. Wa mu ne ọsọ, wa mu ne family, erriọ family okpokpo uwa. Wẹ rẹ sẹ, wẹ okpokpo egbe nian. Ghẹ nian wẹ okpokpo egbe. I khian suẹn lele wẹ, avbe ọse mwẹ na bu mwẹ ọdẹ wẹ, ah, ẹ lele okpia ne ọ rre Nigeria, rhunmwuda iran, iran ma, I na wa Osazẹ ye vberriọ. Mẹ wu wọ khian khọsẹ. I na te wẹ mi lesi ọ ku zẹ bude Sazẹ. Wẹ emwi ọkpa ne u khian tama mẹ. Wẹ emwi ọkpa ne u khian explain. Emwi ya fẹfẹ. Just gbe picture iran send ya gu mwẹ. Iran send ya gu mwẹ Sazẹ. Ogun do gbe uwẹ, ogun ne ebe rẹ do gbe uwẹ. Isango khian gbe uwẹ Osazẹ. U degbe miẹn ne ọ khian wẹ ẹse nuẹn. Wẹ degbe miẹn ne ọ khian rhie iyobọ ne uwẹ Osazẹ. E problem ẹrọ. Rovbiẹ mwẹ wa la ẹrọ. Ne uwẹ wẹ ẹse na, ọ khian khin zigha gbe uwẹ ye ẹgbo. Wẹ wẹ ti frustrate mẹ vbene na. Nene owa ni wẹ ne u bọ nian, ẹ ti khian dia ya, wẹ khian vbe dia ya. I na dobọ rrie Nigeria, wa mu 2 months vbe kpa nẹ. Uki ọkpa ke eva ikpa nẹ, wẹ khian ye vbe a rre evba, u na du ẹghọ mwẹ. Agbọn degbe ma wẹ, u degbe miẹn ne ọ khian ru ẹse, a rhie na ya fia rria vbe nọ, wẹ gha dobọ vbe rrie agbọn rrie vbe, u miẹn ne ọ wẹ ẹse nuẹn. Sazẹ, ẹki ne uwẹ du wu imẹ na. Igho ni wa rrie sisi u, usẹ u khian wu yi, usẹ ne u khian miẹn wu yi. U khian miẹn wu yi. I na tuan wẹ na wẹ ni, I na wẹ ni rhie wẹ ye isẹ rre, uwẹ yi wẹ miẹn. I de yo ni, I de ya mẹ, I ya gualọ igho. Ne emwi na gbe mẹ ke na ma egbe. Igho ni ya u na wẹ sẹ. Ẹ o, Osazẹ. Wẹ degbe, agbọn degbe ma wẹ. Ah, no, no, no. Ẹ o. Since uwẹ kue ne mẹ da, mẹ explain ma wẹ insult na is too much. Ẹ o, Osazẹ. Wẹ degbe, agbọn degbe ma wẹ. Agbọn degbe ma wẹ ghe. Kẹdẹ ne na kpa, ẹ degbe tie uviẹn mwẹ. Ẹ tie nọmba mwẹ. Ẹ gie ivbi rhọkpa mu ẹ tie nọmba mwẹ. Ovbi unu dan. Wa miẹn, ogun khian gbe uwẹ. Hiu, hiu, I wa wu. A ya to ghe na ma okhuo na. Ẹse. Ya call ẹse ne ẹse bu mwẹ dia. No, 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 this is too much. Ah, no. Ọse mwẹ ya tama mwẹ buan. Wa mu ne ọ rre emwa, mu ne ọ rre emwa, a wẹ ghẹ miẹn wa ẹko, a wẹ wa ghẹ blabọ ni rre ebo ghẹ ma, ọ Nigeria fu egbe rre sẹ. Ghẹ nian. Ghẹ nian, ghẹ nian, ghẹ nian. Ọ gbe mwẹ ọkọ ya mẹ. Igho mwẹ ya fẹfẹfẹ ni, ya ya ni yo wiẹ ghẹ na ẹ. Ya ke suẹn. I do tama ọse mwẹ. I do tama family mwẹ. Ya ya na ẹ wẹ okpia rriọ mwẹ igho vbe Nigeria. Ghẹ ke ne I si egbe mwẹ fi na. A nọ gbe na miẹn vbọ na hin. A nọ gbe na miẹn vbọ na hin. Osanobua. Ọ surprise mwẹ vbene I tama ruẹ, wa tama wẹ ẹse ne imẹ ru ne uwẹ, ọ rhie uwẹ riẹn nẹ. Get me? A te vbe wẹ ẹse dẹ na vbe ru nuẹn. Just that ọ di mẹ wẹ whole USA, igho ni rhie nuẹn, ọvbokhan mwẹ na ya họn odọ. Vbene I ya rhie raw money nuẹn hẹ o, ọvbokhan mwẹ ya even ẹse. I don't really understand. Ah, brother, ẹ i mẹ ota mẹ, ẹ. Ẹ i mẹ, vbene irẹn vbe ya ho, emwi ma dẹ, ọ ye emwi ya fe wa surprise mẹ, eh? Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Ne ọ di mẹ vbọ. Vbene I ya rhie ẹro nuẹn na ma fian, ọ ye unu kan ya. Ẹmwata. Yes na. Ọvbokhan okhuo ni, ọ rhie igho mwẹ na, igho ni, igho ne u ya bọ owa, wa khama mwẹ wẹ rhie bọ owa. Nene wa bọ iran, emwa winna vbọ. Ọ wẹ ne I mu ọnii, ọ gha rhovbiẹ mwẹ kẹ. Ah, brother, ẹ gui, brother, la wẹ ẹdẹ gui. I ma gui. Ọmọ ọkpa kan ni irẹn ghi wa tẹ mwẹ na, ma ọtẹn mwẹ, vbene wa ya ghọghọ rrie owa vbe ẹdẹrriọ ni, erha igho vbe ya tama ẹn ofo. Ai khama ọvbokhan imẹ na. I ma mu okhian nọ, te mwẹ vbe rhọbọ ọvbokhan wẹ, mẹ ke vbe mu ẹn sef. Wẹ ya sunu, okay, brother, wẹ emwi ne ọ wa ru na. Wa rhie phone number ọvbokhan mwẹ, te wa mwẹ wa call ẹre, ni vbe gu ẹre guan. Iran call ẹre, ne u khama wẹ ẹse nọ. Otọ ni gbe, owẹ ne ọ gie emwa ni a gualọ vbe ẹdẹ. Hey, brother, ma now, a relationship ọ ghi ma mwẹ now. Ko vbene ne emwi ya sunu a dee na. Mẹ a call iran na, irẹn ghi mu. Hey. Ọ wẹ ne I wẹ ọmwẹ, irẹn ghi gualọ, sisẹ. N si ghi rẹn, ẹmwẹ ya mu ne okhuo vbe edian, no need. Vbe ya fẹfẹ. Ne ọ da mwẹ vbọ, ne ọ te khama mwẹ wẹ irẹn vbe ọ da mu tore ne ọ mu gu mwẹ. Everything na zero. Brother, brother, ya ti gu ẹre guan kherhe, vbe ẹse ne imẹ ru. Ẹse ne imẹ ru nọ, ọmwa ni vbe tie ọghomwẹ vberriọ. Ọ di say no problem, ọ sunu nọ, ọ sunu. Brother, ẹmwẹ mwẹ la wowo. Ẹmwẹ mwẹ nọ. Ẹse vberriọ ni la. Mo nya the blame. But mẹ vbe blame nene ọvbokhan mwẹ o. So na danmwẹ ehe emwa hia fẹ, emwi ne ọ ye rri iye ọ ya họ, ọ danmwẹ họ. So, vbene ọ rhie gualọ yọ, wẹ irẹn ghi kun ne uwa la. Ah, brother, mẹ ẹse vberriọ ni nian, avbe gu ẹre guan la. Ọ wẹ irẹn ghi bọ gberra evba. Ne ọ vbe mu dọ mu nene uwa ne ọ mu, ọnii problem mwẹ. Brother, mẹ ẹse vberriọ ni nian. Mẹ wa sẹ, ẹmwẹ khin wa do sẹ nu, wa khin wa do zẹ, ẹ ti vberriọ na. Ọ sunu nẹ, agbera wa nẹ, my sister. Brother. Wa la rọ wa ko ẹ. Ah, brother, brother, la wo, wẹ gui ẹmwẹ mwẹ. Mẹ mo no ya ta, I be ti gbe ẹmwẹ na na. Okhuo na, ọ do kpẹgbe. I ma khama owu yẹn. Ha? Ọ ma khama, ọ ke ne irẹn news nẹ kẹdẹ ra dee. La unu zẹ ke khama uwa, I miẹn na miẹn share mwẹ vbe uwu igho. Ah, ke nọ gha mwẹ osa nian. Ah, I tama irẹn, I muẹn, I wanmwẹ, I nọ push ẹre gie ọvbokhan. Mẹ ne ọ ga. I khọ wa, tọ gba. Ọ wa gba. Ẹse, vbọ nian? Ọ wa. Ọ sunu, a wẹ dẹ ma wu. Sister, ọ mwẹ te ima mu, ọdọ na, ọ mwẹ te ima mu. Ọ sunu. Sister, ọ bẹghe igho nẹ dọlọ ne I gha khama wẹ wẹ, Osazẹ rhie mẹ. Nene igho wa si mwẹ, sister, ẹnẹ kherhe. Ah, ah, iya. Ẹmwẹ ne kherhe igho ni wa si. Ẹnẹ kherhe Osazẹ wa tie mwẹ, wa mu mwẹ mudia, ọ wẹ, ọvbokhan irẹn call irẹn vbe odọ ni wẹ igho ne irẹn rhie nene irẹn ya bọ owa. Wẹ, imẹ yẹn zọ ẹre na, wẹ te irẹn zọ ẹre ne okhuo. Okhuo vbe mwẹ okhuo, sister, mẹ nẹ sẹ. Mẹ. Iya. Wa kan mwẹ kan, ye. Imẹ, brother Osazẹ, ọ sẹ kan wẹ gba khian. Ọna ya te mwẹ wẹ. I khama wẹ ne u gha gbunu wẹ ye egbe. U talọ ghe dia, u talọ ghe dia, u talọ ghe dia. Ẹko wẹ ziẹn mwẹ yeye, wa wa miẹn mwẹ ne uwa rran, ne u vbe ne ọ ya vbe, uwa talọ lele ya khian. Ah, ghẹ kẹ ne ọ sẹ ẹre nian. Sister, I ma tama mwẹ rhọkpa. I ma tama mwẹ rhọkpa, vbene wa ya rhie igho ni mẹ vbe ẹdẹrriọ. Erha wa ya rhulẹ bu, rhulẹ bu, ya de wa do khama wẹ. Ẹ o. I ma mwẹ rhọkpa ni tama. Ẹ, ọni nọ wẹ mo ya khama iran. I ma wu wẹ nọ, sister. Mẹ ne nọ bọ ha. Sister, ma ha, ẹ o, I ma kha wu wẹ ọta mẹ. I ma kha wu wẹ ọta mẹ, le wa sẹ wa, ọtẹn mẹ nọ di wa, wẹ nọ vbe yi mẹ. Esagie ọkpa, wẹ ti ya tama ọvbokhan vberriọ na. Ah, ah. Irẹn emwi ne I gha ru, eni a ru rọmwẹ khọe. Okpia ne okhuo nọ nọ mwẹ obọ vbọ na, ọta ne ọ rre otọ na, enọ khin, a ye lala, ẹ i wa rrie. Ọ ye lala ẹvbo ne uku, ẹ i wa rrie ne odẹ nọ. Sister, wa rẹrẹ tie ẹbọ yọ rhunmwuda igho ni na vbe kha na, te ọ wa ya mẹ, te ọ rhie mẹ ni mọmọ. Ibọ rre igho ni, imẹ vbe a sa nian, eh? Ẹse. Wẹ ma khama mẹ wẹ igho ni ghi tọ ya nọ. Ọ i vbe rhie nuẹn mọmọ. Ah, sister, ọ ma ya mẹ o. Vbene wẹ ya ghọghọ de vbe ẹdẹrriọ, ne ghọghọ da over excitement, ọ si ẹmwẹ na wa khama wẹ wẹ, ọ rhie mẹ, vbene ya ta ẹ, ma, ọ rhie mẹ, ọ bọrọ mwẹ, ma, mẹ vbene ya ta ẹ. Ọ wa ma. Se, usun ama khọkhọ lẹ mẹ. Ọ ma, u rre tama mwẹ o, ọ rre rhie nuẹn bọrọ, ọ rre ya nuẹn o, but ne u ya ta ẹmwẹ ni, ọ rhie ọgbẹlẹzẹ, ehian ihian. Iye wian. Ehian ihian. Ọ wa mu oho ghe ne wa mu yọ tẹmwẹ uhunmwu. Ọ rhie ọgbẹlẹzẹ ehian ihian khian. Vbe ẹmwẹ na, ne ọ tẹmwẹ ni. Ọ rhie ọgbẹlẹzẹ. Ehian ihian. Ọ rhie ọgbẹlẹzẹ nọ. Eh? 500 euro. Ọgba. Tọgba. Itẹ. Iran a mu imẹ hẹ. Ọ wẹ, ọ za ni, erriọ ọ bọrọ irẹn. Mẹ wẹ mu ye ẹko wan, mẹ. Iran khama ẹghẹ ọmọ hin. Ọ be baby o. I don tey. I ma ru kẹkan. A wa na khin ne ọ wa tie mwẹ si na nọ, ọ do battery mwẹ yọ. Ah. U zẹ tie ọmwa tie ọmwa, ma mu efu ruẹ wẹ. E Nigeria number mwẹ na na khin na, mẹ ma rẹn number na. Hello? Hello, ka mama. Hello, Anna. Eya, te uwa vbe save number mwẹ sisi. Mẹ nọ informant wẹ. Ni ma, like, ni ma save number na, the person na ma wa vbe. Ẹ kha gha ma ọmwa. I wẹ mẹ nọ informant wẹ ghẹ, Sophia. Okay, okay. Ah, wẹ si vbe ẹdẹrriọ. Ah, ọna ọghe wẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ ni. Ẹ o, ọna ọghe worry. Wẹ? At least information ni rhie nuẹn vbe ẹdẹrriọ ni na, a gha police ọ rhie information ni, u zẹ ban nọ yọ. Ẹ na. Uwẹ mu erere gbe otọ a? Oze ne ọ tun wẹ do. Ọ ma mu orhirhi ma gbe ku, uwẹ ni do gha sa yọ, de te police ọ rhie information ni mẹ, I gha sa yọ. I wẹ ne u rhie igho mẹ nian, at least 1000 euro, a da fan wẹ rhie ne ọtẹn mwẹ. Wẹ vbe rhie 500 euro ni mẹ, a fian ye eva. Ọ de jọjọ. Ọ ye vbe mwẹ gbe uwa, wa vbe mwẹ wan vbọ. I ma understand. Imẹ tie uwẹ ne uwẹ do tama imẹ emwi ne ọdafẹn mẹ gha wa. Deghẹ ọtẹn dan ne uwẹ vbe khin, uhunmwu dan ne uwẹ vbe khin. Ọ te khẹke u na miẹn wu, wẹ do rhie uhunmwu ọtuẹn wa vbe eke ne imẹ ye. Wa vbe ghe okhuo na o. A gha ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọvbokhan nọ ta wẹ irẹn sẹ nọ wan, erriọ khẹke na gha wẹ. Rẹn wẹ irẹn sẹ mẹ, I na rhie obọ yọ aro. Ẹ dẹdẹ fi ukpẹ gie family mwẹ. Vbe family uwa ye? Egbe ma họ wẹ. Okay, wẹ, u fi wẹ, okay, erhẹn na call igho. Ewe ne uwẹ a vbe ya miẹn uwẹ na khin. Wa o wa. I wa ya tama ọdafẹn mwẹ. Ẹ ya tama ẹn, ọ uwẹ ọdafẹn tuẹn. Uwẹ ọdafẹn tuẹn, ya tama ẹn. Uwẹ ma na je gbese, mẹ khian tobọ imẹ tie ẹn now, imẹ khian tie ẹn, wẹ ọ call mwẹ ke Nigeria rre wẹ, ghẹ ọmọ tuẹn, wẹ ọ rhie 1000 euro ne ọ tuẹn, wẹ ọ te nene oghe ma mwẹ. Ẹ ya wurria, a wa ka sẹtin gbe vbe a, ọ wẹ iran tama wẹ irẹn. Madam, na wa wẹ di khọmwa ne ọ mẹ ti gbe. Rhunmwuda na rhie respect nọ na tie wẹ madam, wẹ zua. Wa zua. Eya, wa ya wẹ 419, wa ya wẹ ya wa gbe o. Mẹ khuo na fi ekọ ye ehọ. Mẹ fi ekọ ye ehọ. Ọ wa ma, a vbe gbe. Wa vbe ghe mwẹ o. Ọtuẹn, vbe uhunmwu dan ne Osazẹ rhie mwẹ igho, u na vbe do tama mwẹ. Rhunmwuda tama mwẹ nian, ne I do rhie igho nuẹn. I ma zẹdẹ emwi ne iran tama wẹ. Ya gele ne ọ tẹn mwẹ rre nẹ ghẹ sẹ, ne I khama ẹn wẹ, mẹ ọmwa ne ọ tẹn mwẹ ni. De vbe a fian, wẹ ne ọ fian. Erha ivbi agbọn ye a? Ọ gha police ọre information na nọ kẹdẹ ra dee. Ẹ o, wa zẹ, wa zẹ, wa zẹ, wa zẹ. U miẹn ọmwa vbe imẹ, ọmọ mẹ, ọmwa ne ọ mwẹ mẹdi ne ọ ma, ọ wa tẹ mwẹ ma wẹ, ma i te rhie igho mẹ. Wa o wa. A wẹ te ima miẹn emwi ye igho mwẹ ya ru, mẹ i send igho guẹ. Information rhia ne u rhie mẹ. Wa gbe o. Egbe guan mwẹ na do a tẹ mwẹ igho yọ mwẹ o na. Ọ wa, ma bẹghe odẹghẹ. Uyinmwẹ ẹre ma, ọ sẹ owa na wẹ ne ọ wa rre ẹvbo ebo odọ, ne irẹn wa rre Nigeria. Ne ọ miẹn na miẹn igho ya wẹ ọkpọghọ zuọghọ. A vbe gbe. Okay. Ẹ ta lele mẹ sẹ. Vbene a gu emwi na, vbene a gu si finish nọ na hin na ẹse. Ọ sẹ na, ya fẹ tua gbe. A wẹ na ghe mwẹ na, wẹ ọkpa ka i te mwẹ na ma. I ma ọkpọrọ ọkpa ni ta ma, wẹ ọkpa. Wa vbe ghẹ ẹse esi mwẹ hian. Ẹse vbe esi mwẹ hian. I tota aghọ mwẹ vbe ẹdẹrriọ ni. U ghẹghẹ fi ghe ẹvbo ebo gu mwẹ. I ma zẹ ẹvbo ebo dẹ. I ma ke na la ye ẹvbo ebo. De vbene u fi igho ni rre vbe ẹdẹrriọ ni, u viọ la owa. A miẹn nẹ na. Ye sister, mẹ ma ha uwẹ ọta. Ẹse talkative ẹ mẹ hin. Ẹ talkative ẹ mẹ hin hian. Vbene wa ye ghọghọ do ya hama wẹ vbe ẹdẹrriọ ni, wa ghọghọ ni wẹ vbe ye ya tama ọmwa. Do na ọmwa ne u vbe tama, u tama mwẹ. Ẹmwẹ wẹ, I ma blame wẹ. I ma blame wẹ. De te I ghi ye iwinna vbe ogie owiẹ, wẹ a miẹn ẹghẹ do ya mu mudia, wa te rubbish na yọ mwẹ họ. Ra iro gba owa mwẹ, u do a te iyẹn owiẹ ẹghẹ na yọ mwẹ họ. Ẹse, sister, ni ma ka mẹ. U da ye ma rẹn mwẹ do si ẹsẹ nọ, Osazẹ vbe ọvbokhan. La owo, sister, tama mwẹ. Osa wẹ sẹ khama brother ni. E brother wẹ iran wa vbe rre vu sef. Ah, egbe na ya wọ mwẹ nẹ, eh? Uda ẹghẹ ọghe gha ye oro mwẹ, ya wegbe. Ah. Ọ wẹ iran khama brother nẹ. E brother ka mẹ ti gbe mwẹ a. Inọvbọta, ọ ka mẹ ti gbe mwẹ a, ra ọ wa rre wa suẹn lele mwẹ gbinna. Ẹ tọ khian nọ ta vbọ rre. Inọvbọta, ẹ tọ khian nọ ta, ọ wa rre ọ wa gbe mwẹ yan mwẹ. Ẹ sunu, ghẹ ọnọna ne uwa ghe kherhe na. Ne uwa ghe kherhe na, emwi ne uwa ghe kherhe na, ne uwa ghe kherhe na. Ọ ma na bia ba bi oko nọ, wẹ wẹ. Ghẹ, ke uwẹ o, ke Osazẹ o, ke ọvbokhan Osazẹ o, ke brother, wẹ ya fẹfẹ ya silo uwa ya ye, a wa ye lala, ọ khian ye vbe na film vbe uwa. Ọna gha wẹ ye lala, sister. Ọna gha wẹ ye lala. Osa wẹ sẹ ghi vbe khama brother nẹ. E brother nẹ, brother wẹ iran wa rre. Ọ wẹ iran rre. Hẹ. Rhunmwuda ẹmwata na, ọvbokhan Osazẹ ma na kẹ wẹ bore nẹ, wa khian hẹ. Wa khian wan egbe uwa. Ẹmwata ne uwa ya gu mwẹ vbe egbe na, la wo gu ẹse. As e da mẹ when you bring money for abroad o. I ma miẹn ighẹ wẹ bodẹ, I ma ya wẹ bodẹ, la wo wo rhie mwẹ lẹ. Sẹ rhie mwẹ lẹ. Iran si ne uwa ne arria wẹ bọ, ne uwa ya vẹ. Odẹ bọ ma na gba ẹre, I li ọvbe. I li ọvbe. Wa miẹn. Isa, ẹ lẹ wẹ. Ma kha uwu ọtẹ. Sokpan uwu na, ọmwa ne u rhirhi tama, ọ de tọ ne I ya ta ima rẹn. Eh? Osanobua, do, ivbi khu emwi na. Vbe na khu emwi na. Eh? But sister, mẹ te je vberriọ na, gha rẹn ọtiẹn ta, te siẹn mwẹ vberriọ na. Eh? Ai, ya wọ nẹ emwi na, do no i te emwi na. Vbe na khu emwi. Sophia. Brother. Emwi ne ọ fian ne kherhe khama ruẹ, wẹ ọ ma rhie igho ni, ọ na ya do gbe otọ vbe ẹvbo odọ. Vbe u khian na ye vberriọ? Ehe. Wa vbe ghe mwẹ o. Wa vbe ghe mwẹ ghẹ sẹ mwẹ brother o. Egbe iko ne uwa tie mẹ yi vbe ota na nian, ne uwa na tie iko yọ khian mwẹ uhunmwu, mẹ ma wọ ẹre. I ma wọ ẹre yeye. Vbe I na uwa ẹre. O ma wọ ẹre. Sophia, ọtẹn uwẹ ne kherhe, ọtẹn na tie uwẹ ọtẹn ne ọdiọn, ọ wan mwa wẹ ẹse ni, ọ na do kha mu uwẹ. Ọmwa ne ọ rre ẹvbo odọ, ọ na ya họn wẹ ghe emwi ne ọ sunu vbe edian. Mẹ ne ọ wẹ nian, wa zẹ siẹn. Ee, Osanobua, erriọ agbọn vbe ye a? I tie ẹmwẹ ne ọ bẹnẹ nọ vbe okhuo, I mwẹ ra? Ẹ o lare, ẹdẹ ne uwẹ gha ni Osazẹ rhie ne igho nu. Ẹ tu gha ghọghọ dee. He, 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 he. Osazẹ ji igho nu, u na mu bu mwẹ a dee. Vbe mi ghẹ wẹ bode a? Sister, wo kpa te vbe igho na ma. Vbene ọ ya rhie igho ni, vbene I ya ghọghọ dee, I ya do ghọghọ ma wẹ vbe owa. Igho ọrọkpa ni tama, wo kpa ka te ma, sister. Eh? Vbene uwẹ ye na nian, imẹ i ya tie dandandan na wẹ ẹmwẹ nẹ, ẹse ta na wẹ ọ tama iran. Wẹ ya khama ọkhan wẹ obodọ, imẹ mu ẹse uwa ru na. Ya mu obọ rre wa mẹ te ivẹ a. Ghẹ ẹmwẹ ne uwa wa ta na, ne uwa eniẹnriẹn na, ẹmwẹ ye lala lẹ. A ye lala lẹ, ya rhie ebe gie uwa, ya rhie ebe gie uwa ne uwa ve. A di imẹ gele a tama iran. Di imẹ fẹ ne ọ bẹnẹ ne ọ vbe ọkhọkhọ ne uwa do ta. Lare, ke a wẹ ya ka ayọn nuẹn. Osanobua, iyẹn ne ọ ma, ọ vbe nọ degbe dọ, degbe sẹ obọ. Ghẹ tama ọmwa nọkpa. A i miẹn ọtiẹn vbọ, wẹ ovbi erha mwẹ na khin, ovbi iye mwẹ na khin. Uwẹ emwi khare. Ẹbẹ ku ẹgẹ egbe mu ẹsọe. Iyẹn wẹ ne ọ ma, ya rre ekhọe wẹ. Iran brother, irẹn mwẹ ne u khare. Brother, vbene ọ ghi ye na, mẹ a wẹ ne I do sẹ odaro Osazẹ, ne I bu ẹre, ne I ya rinmwian, ne ọ la oghogho, ne ọ tie ọvbokhan, ne ọ khama ẹn wẹ, o ya fẹ wẹ nẹ wẹ, a miẹn otọ ẹmwẹ ya nẹ. I ma understand. Do tell me ya ne uwa miẹn. Ẹ o, dọmọ ne ọ i te nene mwẹ. Wa khama Osazẹ wẹ, wa miẹn ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ. Dọmọ ne ọ i te nene mwẹ. Ghẹ ne I tama wẹ sẹ, don't mention my name. Ẹ tie ni mwẹ evba, u ehọn nian. U ehọn nian. Ayelala ne ọ ya su iwan na. A gha mu iwan na, wẹ a ti vuọn, sister. Wẹ a sẹtin vuọn nene ẹbọ. Vbọ ni nẹ vẹ? Vbọ ni nẹ vẹ? Te I wa vuọn, de ni na ye church. Te a vẹ. Ẹse ẹbọ gu ẹ, ẹbọ gu ẹ. Ọtẹn ọkpa ni mwẹ ukhin. Ọtẹn ọkpa ni mwẹ ukhin. Ẹgẹ brother kpekpe yọ. Ẹgẹ kpekpe yọ. Wọn enu ta ni nọ gba. Sophia, gie emwi iran gu ẹgbe. Igbọvo, ọ ya wẹ khian. Brother, Ayelala ra. Ghe, ghe. Wa tie ẹbọ, u ma gua ru, u tie egbe gbe, I tama wẹ nẹ. I tie egbe gbe rhọkpa, I tie egbe gbe. Erha mwẹ emwi ye mwẹ iran gu vbe ẹdẹrriọ ne iran ru ghẹ, ọ ma gbẹn iran si ima na. Iran ma wẹ ọtẹn ne iran si ima na, wẹ iran do, iran si ẹzọ ye owa. Ọghe ne uwa nene egbe yi na, ọ ghe te nọ. Ọ ghe te nọ, ẹmwata nọ. I nọ wa ta, ẹmwata nọ. De ne tama mwẹ wẹ bo na yo. Gbọmọ Osanobua iran kpa nẹ. Unu mwẹ te mu mwẹ ye mwẹ, unu mwẹ na mudia, ẹfọn kpagha ta ta ta. Ẹ vbe khama igho vbe gualọ na. Ẹ o, brother, igho, wa, ọ ma sẹ igho, brother. Wẹ vbe khin na? Brother, I nọ sẹ vberriọ ni wẹ ma ọvbokhan wa ye gu ye ẹmwẹ igho ni. Ọ wẹ irẹn ghi kun. Erriọ nọ, erriọ ta. A vbe gberra evba ni nẹ nian. Vbene ọ wẹ irẹn ghi kun nẹ, a ma ya gbe gberra evba. Evba ne ọ ghe na, ne ọ wa vbe ya khian na, a gberra evba ni. Brother, wẹ ti wa gberra evba ni na, ọvbokhan wẹ nọ. Wẹ baba gbe lọ vi wa khuyo khuyo ni. Ah, brother, ne wa khuyo ye ẹmwẹ na, ọ wẹ. Na, okay. De erriọ nọ, wa tie vbe phone, mu mwẹ, ne u gu mwẹ gu ẹguan. Vbene u tae nọ, te wa de yọ. Sokpan ọkpa nọ na tie nian, ẹ ghi mu efo. Ne irẹn ne ghi mu efo ni, ọ wẹ irẹn ghi vbe gualọ, emwi na yo delete number ghẹ phone rẹ. Ọdọ wẹ delete. Mẹ number ghẹ, sokpan ọkpa nọ, ọsiọ khama mẹ, ọsiọ ne khui ni. Ọ khama mẹ ẹdẹ ne imẹ vbe ẹki vbe ẹdẹ wẹ, ọ wẹ iran rre rre. Ọ i rre evba ma na, emwi ne I ye, dọ ye de, ọ dẹ ghi de yo, ne ọ rre nọ. Ah, ọ de yọ, ọ wa de Osanobua, brother, emwi ne ọ wa, emwi ọkpa na ya yin, ọ na wẹ, ọ wa rre, wa tie mwẹ. Te ọ mwẹ do zẹ ne unu mwẹ mẹ. Wa wọ ya mwẹ ye. Ẹ da mwẹ nọ ye vberriọ. Emwi ne ọ ye ya rre vbene I ya mu owa, mẹ wẹ te ọ sọlọ. Ẹ sikọ, wa miẹn alẹ. Mọ rhie, mọ rhie. Ẹ ma ya ni rre ebo, ọ wa gele ye ẹvbo ebo na, uyinmwẹ ebo na do a gbe. Eso ju iran ya rhie rre rua, oni wa la iran rre nẹ. Vbe mọsi fo ni rrọọ. Ẹ da mọ. Ọ wa da rẹn unu wẹ, ẹ wa do si ẹzẹ ne uwa wọ wo kan wẹ. Ẹ gẹ da wẹ, ọmwa ọkpa ra gbọnna nọ khian ta wẹ, Osanobua wẹ ne irẹn gualọ emwi, ọmwa ni wẹ, ẹ o, iran lele Osanobua suẹn wẹ, vbene Osanobua gualọ, vbene ọmwa na gualọ, gualọ, emwi unu, ẹ de yọ vbe do. Ọmwa ni ẹn kọkọ gbe Osanobua emwi miẹn ọmwa. Wẹ tama wẹ. Ẹ, wa do yọ ni ẹse u gbe mẹ, te wẹ do gualọ igho ne uwa mu. Ne ọ rre evba wẹ, mẹ khian te ladian nian rrie. Ne u ma rre na, yo do si unu bẹ gu ye. Ọma. Ẹbọ sika. Ye. Uwẹ sẹ ọvbokhan ne u gu mwẹ pay that part, I te like evba ni. Ọ wa fu mwẹ gbere. Ah, uwẹ sẹ. But Osanobua wu like evba. Akpọ wa mẹ ogieva ọdiọn wẹ, wẹ na ya rria. Problem ẹ rrọọ. Emwi ọkpa ne mẹ vbe zẹ yu, a, udi wẹ ne ọ rria ni, na wẹ ya gualọ igho rhie ni, ne ya bi dọlọ. Eo! Get me? Uwẹ sẹ. Ọna mẹ ya tie uwẹ. Uwẹ vbe gbe vbe suẹn winna. Ọna mẹ ya tie uwẹ. Uwẹ sẹ. May the good Lord bless you abundantly. Amen. Ah, u ma gbe. Ah, Osanobua, Osanobua. Osanobua. Ẹdẹ ne ọ rre ẹgba gua ne do rria ma. Ne ọ wu ne ọ za vbe ọse ne lo ototọ do rria ma eva. Vbene ima ke a kudia, ekhọe ne ọ ma ya lele mwẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ na da mwẹ gha gha gha. Vbene iran ta lele mwẹ sẹ wẹ rere u zẹ ne iran re. Iran ma rẹn wẹ ọse, mẹ ọ rẹn wẹ. Vbene imẹ ya rẹn wẹ, mẹ rẹn wẹ, vbene iran ta lele wẹ ni wẹ, oghi. Ẹbọ, wọ mẹ ne iran ẹtin. Iran ne uwa ẹtin na. Wọn ma wa wẹ ne ugbogbo wẹ na. Gẹgẹ, ima ye vbe uniẹn na. Ima ọ ye vbe ẹgbẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Osanobua fian guẹ. Anyway, I hear na mwẹ girlfriend wẹ deba ẹsọ, ọvbokhan wẹ. Ẹse wẹ kha. Ma ta wẹ ẹse ni, wẹ ẹse ovbi erha ne uwa miẹn ni innocent wa na. Ẹ ma ta na ma kan ẹn. Wẹ vbe te wẹ vbe wẹ de te imẹ gele zẹ ẹse ọse, I vbe mu emwi rhọkpa lẹ ne I vbe khama wẹ. Wẹ ta na. Na mẹ ya te wẹ, wẹ si wẹ mu ẹmwẹ lẹ ni. Awa wa. Emwi ne uwa khama wẹ, wẹ, de na dobọ khama emwa vbe wẹ, erriọ. I vbe miẹn rhọkpa ne ọ sunu sẹ ghe mẹ. Thank you. Ọse mwẹ na gba ẹe. Ah. Ẹse ọ ye uyi obọ tẹmwẹ ni kherhe nọ. Iyẹn na, wẹ wa rhie as a goddaughter. Ẹdẹ ọ ye. So, ne ọ khẹ da dọghe wẹ ne iran ta lele. Ẹ da mwẹ lọlọlọ. Ye ye. Aya mọ nọ yan agbọn. Ẹ da yan mwẹ ne u kere. Awa. U ke kpa ban, ẹkpizẹ ni mu rre nodẹ. A wẹ na fian ye for the ọkpa ni sẹ. Mẹ ta ẹre, iye wa, ino wa rua vbe uyọnmwa. Gbava iru wa ina wẹ, ọ ghe ne ọ ma khian nọ. Uwẹ si. Otu lele ẹvbo ko nian. Igu ye ne ọ ma ga. Ọ ma ga. Jẹ kwa ma, ẹ, ya, kọ wo wa. Avbe ti tọmọ zẹ aro gun ẹviọ ba, ẹ, do ba wa lo bara. Mẹ du dẹ neni. Ọrọ. Do ba roro, uwa gun mẹ sẹ, do ba fi gbọn. Eke ghi se ni ko ya mu pie, bottle water kẹre. Ugun mẹ wọn yọ o. uwa rhie ne okhuo na. 1 naira ma vbe ladian vbọ. Ighẹ ẹvbo ebo ni te a ya oyi, ẹ vbe naira wẹ ne ọ ya pay mwẹ nian. Ighẹ ẹvbo ebo. I ma miẹn 1 naira. I ma miẹn vbọ. Levba sẹ evba na vbe rhie ovbi ẹmwẹ ba ẹre. Rhie ovbi ẹmwẹ ba vital information ye ne okhuo na. Ẹ o, ẹ dọlegbe miẹn ọdọ vbe okhuo na. A wa wua. Mẹ ne Sophia ta ẹre, ẹ dọlegbe miẹn ọdọ. A wua. Osa vbe kpasẹ yọ mẹ ni, ẹ miẹn ọdọ. Osanobua khian fi, ẹre khian fi obọ dẹkun lele egbe ya fẹfẹ. Obọ dẹkun khian. Ah, okhuo na ru mwẹ egbe. Emwi ne okhuo na ru mẹ na. I gha ka ruẹ dee yi. Ọkọ ẹko Osanobua. Ọkọ ẹko Osanobua. A miẹn ọmwa ne ọ rhie egbe vital information na ne ọmwa vbe ẹvbo ebo. Wa, ugbia rre Nigeria. Ọ miẹn ọmwa vbe ọdafẹn wẹ, ọ do call wẹ khama. A miẹn egbe ọmwa vberriọ. U ghi miẹn ọmwa ne ọ khama wẹ nian, u ma ti. U dọẹn, a vbe gbe. Imọta na, ẹ fo ye ma. Ẹ fo ye ma, ọ ke ma ya na vbe gbe, u gbe ọdọ, ọ khian. Wa ya fẹfẹ, u wa collect. Emwi ne a rhọvbe imẹ ba, ẹ fo ye ma. Imọta ni, ya wa mu ye otọ vberriọ. Wẹ ne ta, wẹ ne ọ ma emwa vbe unu wan, ọvbokhan yọ ọvbokhan. Iro ne ọ wa fo, ma ọnii egbe hẹn mwẹ ni, because I mwẹ ọtiẹn ne ẹbọ gbe. Eni mẹ khian ru nian ya ke emwa kpa nian, I gha rhie ọghọ ka egbe, I ya khama ka egbe, ekpa ẹre ne ọ sunu na, a deghẹ u họn. Iran ne u kha nẹ, brother. Yọ. Wẹ ne I kha nẹ. Mẹ sokpan ọkpa nọ, iran ye vbe khama uwẹ nian wẹ, mẹ rẹn sẹrriọ wẹ, e Sophia ọ tae. Ya kha. Ọni ma ka, ẹ ma mọ, ẹ ma mọ tae. Ọ yọn tae o, ẹ yọn tae o, ọni ma ka mẹ. Ọ ma ka mẹ, sokpan na miẹn otọ ẹre. Wa ghẹ ye gui o. Wẹ emwi ne I khare. Mẹ a sẹ odogbe. Vbe a rrie uwa. Ọ ma na. Wa ẹko. So, vbene u na wu dan vbe vbọ ni ẹko explain ma wẹ ni egbe yẹn wẹ, vbene u ya yẹn wẹ, wẹ na ro wẹ. Swear. Ah, no, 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 no. Mẹ mẹ ro wẹ. Mẹ mẹ ro wẹ. De, vbene na wẹ, wọ na wẹ, u dan vbe họ ni ni ẹko explain ma wẹ. Wẹ, emwẹ vbene u mwẹ kẹ wẹ bore ni, ẹ gbe ya gbe ye gbe. Wa ta lọ fẹnẹ, you go home. Ọni mẹ, mẹ wa sọ mẹ nẹ. Mẹ. Mẹ wa sọ mẹ nẹ. Wẹ ni go mẹ nẹ. Wẹ. Wẹ mẹ ma kí nẹ. Wẹ mẹ nọ ta, wẹ mẹ nọ ta, wẹ mẹ nọ ta, ọtí mọ mẹ nẹ. Wẹ, wa wo, odọ ka yi wẹ bala. Odọ ka yi wẹ bala. La ni sẹ. Wẹ ni go mẹ fun nẹ. Wẹ na ti mọ mẹ nẹ. Wa yo mu mẹ, iva wo. Jai! Osa jai! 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 Sọ! Sọ! Wa miẹn. Wa kẹ ma wẹ. Ọ kẹ ma na gbogbo ta. Sọ, la ni sẹ, a vbe na kine. Wa ta lọ fo ne wa yo. Vbe na kue, Osazẹ, vbe na kue mi na. Vbe na kue mi na. Wa miẹn lele. Wa miẹn. La khian. Ya wẹ bo mama wẹ gbo, u do wu yo wa. Wa gbe awu. Gbe wa kpọ. O wa kọ do anya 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 anya. Wa ya wẹ yo bo. Wẹ ọnu wa ne ya wẹ bo na, na da gbọn ma wa wẹ. No ye do hu wa mi are ya. Wa gbe o. Wa fi mẹ wa. Ma na gba wẹ nu re na, u ya kpa igbe e dia. Ya ka wa da re ku da gbe. Ẹse. Sister, igho mwẹ mẹ. Igho nọ ni khin? Igho ne u rhie vbe uwu ẹkpo mẹ, rhie mẹ khian luẹ. Sister, igho egbe mwẹ, ya rhie nọ. Ẹse, ẹse. Ghẹ la wowo, igho ni wa need urgent. Levba sẹ evba, igho ni e lo vbe period na, ẹ igho ni kherhe. Oya vbe isọti ni e, ẹ ne kherhe. I rhie oya gbe ne period na, la rhie igho mwẹ mẹ. Sister, I no understand. U ya gbe ne period, ne wo nu lo period na. Wa lu igho ya o, a tu wẹ ezi wọle dara ni. Ẹse, okhian ti understand. Okhian ti understand, ne u rhie igho mwẹ mẹ. Igho mwẹ vbe na khin na. Ẹ rhie igho ma. Na my money be this one, ẹse o. La rhie igho mwẹ mẹ. Rhunmwuda mẹ, ma friend nọ viga wẹ bọ rre, I mwẹ. Oko mwẹ, oko ma friend na, oko ma friend na vbe ya dẹrẹ na, eh? Ah, okay, I ka hama wẹ wẹ, Osazẹ ma friend mwẹ. Ma friend mwẹ, ọsẹ kẹkan ma khin, eh? Ha. Ẹse, ya tọ ni mẹ mọki nọ rua. Ya tọ ni mẹ mọki nọ rua, mu ẹmwẹ ye obọ a ta. Igho mwẹ, ẹ nọ khian rhie mẹ rhunmwuda I khian lo ẹre na. I khian lo ẹre na, Ozabugbe. Ozabugbe ẹse. Ko Ozabugbe na, ọ ma, ya rre evba khuẹrhẹ ne igho nọ. Uwẹ. Osanobua. Ya rre vbe ota evba khuẹrhẹ ne igho nuẹn nian. Ẹse. Ha. Wa miẹn ma friend wẹ ighẹ ẹvbo ebo nẹ, u rhie gu mwẹ o. U rhie igho mwẹ gu mwẹ o, ẹse. Wa miẹn ma friend wẹ ighẹ ẹvbo ebo nẹ. Mẹ mwẹ ma friend nọ viọ ighẹ ẹvbo ebo mẹ. La ọ rhie igho mwẹ mẹ vbe akhuẹ, ẹgẹ gberra akhuẹ. Okue ma friend, ma friend, ma friend na. Sister, ẹ ya mwẹ yo. Ẹ ya mwẹ yo, sister. Ọtẹn ẹse. Emwi ya vbe hiẹ. Sa wẹ ẹse. Uwẹ rrie. Ọ wẹ mẹ te je na. Ẹ na wa do miẹn. No problem rọ. Ekpe emwi ne ọ sunu wa vbe ẹse ni, ẹ wo ni wa do wa dọlọ yi. Oh, oh, ẹse ọ ye na ọtẹn mwẹ ne kherhe na o. Wẹ ẹse, wẹ ẹse. Sẹ ya fẹ, ovbi ẹre ma mwẹ emwi ọkpa nọ. Okay. Mẹ ma blame ẹse. Ne ọ tie egbe ọvbokhan mwẹ, my former wife. Yes. Irẹn ọ rhie ehọ ye dẹse dẹse. Aha, so, ọ i vbe danmwẹ ye dẹse dẹse. I try ne I explain ma, ọ ma rhie. Emwi khuo ye. Oh, ẹhẹ, a ma do gbe ẹse ne ọ ta ghe wa. Emwi ne ọ sunu sunu, my brother. Ẹse mwẹ dede, mwẹ blame, mwẹ blame. U get me? Wẹ vbe zozo kpa wa rre ne odọ ni na. Na, as a elder brother khian, ọtẹn iran nọ diọn. Okay, ne I wa vbe do miẹn wẹ, ne I vbe rinmwian wẹ. Susu, u vbe mu fua nẹ. Wẹ ẹse. Ẹse mwẹ sẹ mẹ vbe nẹ dia na. Okay. Ọ do ye a rinmwian mwẹ wẹ ne I la ọghe ẹyẹn, ọghe ọvbokhan mwẹ rre, ghẹ ọ do insult mwẹ, ọ wiẹn ghi. Ẹse, na, even Osanobua gualọ emwi. Erriọ ye. A gbe egbe ọmwa wa yọ. Ẹdẹ ne ọ ma gbe ọ ye bun. So my brother, ẹ nọ. Wẹ, ẹ, ọ wẹ mẹ te dee, mẹ wa vbe lele uwẹ ladian. Mẹ a zẹgẹ miẹn ọse mwẹ vbe junction, wẹ khẹ mwẹ. Okay, okay. Ọma, mẹ su wa. Ọma, baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Omosa, Abokhian, Koyo. I ya ye okhian ma. Okhian ma, baba. Ọma, ọma. Bu mwẹ guan. Ẹ na wẹ, etẹn mwẹ eva ni khuo. Iran vbe mu ẹmwẹ. Ọ ya mwẹ sẹ edian. I mu ẹmwẹ. Wẹ ya ye obọ ye otọ yi. Ọ i vbe si ẹzọ ni ye biẹki biẹka. Ne kherhe ne ọ rrọọ, ọnii ẹse. Ẹse. Ẹse ọse kherhe vbọ. Ọ kherhe vbọ, Sophia Ọdiọn. Okay, Sophia gele Ọdiọn vbọ. Ọdiọn vbọ, baba. Ẹse ne I mwẹ egbe sẹ ọre. Sẹ ọre. Wọn ni wa ye na ọkọ ka Greek vbe awada. Erriọ wa je koto a dee, baba. Vbọ sunu? So, ọ wẹ okpia ọkpa, ọ na rhie igho nẹ, ọ na ya nẹ ẹse. Okpia ni na rhie igho na rhie nẹ ẹse. Nẹ ẹse. Ẹse ghi sẹ owa, ọ na ya ha ọtiẹn ne ọ diọn ehọ ọghe Sophia. Sophia. Wẹ ọ wa yi igho ni ẹn o. Sokpan ọkpa nọ, ọvbokhan rẹn, ọghe ne okpia ni, ọ rre ẹvbo ebo odọ. Ọvbokhan ne okpia. Ọvbokhan ne okpia. Ẹ i dian ye o. Ẹ i dian ye. Ọ rre ẹvbo ebo. Ọ rre ẹvbo ebo. Iran na ya khama, a ma emwi ne ọ yi tie, iran tie uwa ya o, iran ya, mẹ iran ya gu ẹguan rẹn o, mẹ ma ihe. Ọ na do si ẹzọ ne iran do vba mwẹ vbo, iran ghi gui nian. Wẹ ọ rhie igho nẹ ẹse, wẹ ọ tẹ mwẹ. Idẹghẹ ni. Ẹse ne I kha wẹ, Sophia ọkpa, ẹyẹn fi ẹre ma. Vbene okhuo ni ghi ya rẹn vbe ẹvbo ebo nian, ẹ a ma ghi rẹn na. Emwi ọkpa ne ọ rrọọ, ma gberra, ọghe ẹse ne ọ rrọọ, ọ kẹkẹ gbe. Vbene ọ na ghe okpia ni mwẹ okhuo, ọ na ya miẹn igho. Ọna, ọ na ghe okpia ni mwẹ okhuo. Irẹn ọnii irẹn rhie ozan gie ẹgbẹ na na. Okpia na rhie okhuo nẹ, u na gha okhuo, u na ghe okpia na mwẹ okhuo. U na ya ye ne ọ zọ sẹ ra, u na gu ẹkuiku ne ọ ma khẹke, ogbuwu, ọ gba ni. Okay. Uwẹ rhie umozo ya fi ẹgbuwu. Levba sẹ evba, ẹse te ọ ne ọ rhie ozan gie ẹgbẹ ima na. Ugbẹn eso vbene uwẹ ye na nia, uwa khian vbe odẹ. Nene okhuo nẹ, nọ na wa rhie igho nẹ ẹse na, ọ wa miẹn wẹ. Ọmọ so ye obọ gha wẹ, ghẹ ọvbokhan okpia na. Iye, a tie ọnọkhuo miẹn ọdọ. Iran mwẹ ọma ne iran ye nian o, iran mwẹ o, ọ mwẹ vbene ọ ye. Uyinmwẹ tosi nẹ ẹse ni, uzo, ẹre ke ne ọ yan na la. Khama ẹse, gbe ne ọ gba do miẹn mwẹ. A gu guan ni miẹn eke na gbe odian ne ọ rriọ rhunmwuda, a ma kevbe erha na kie ọkpọ ẹre, a na rhie obọ ni ye otọ. Ọ fian sẹ nọ, ọ gua sẹ nọ, ne ọ ma gua. Ẹ, ọghe baba. Rhunmwuda rẹn mu idamida nẹ nian. Egbe kẹ na mu miẹn na vbe rre, ọ vbe họ. Kakabọ. Ugbẹn sẹ ẹghẹ ne ọvbokhan okpia ni na rhie igho nẹ ẹse, ọmwa vbe bẹghe ẹre. Ọ ghi ye khama Sofia ne ọ rrọọ nian, ọ ghi do ya kha wẹ wa ghe Sofia, ọ ghi ya ta etalẹ vberriọ. Wa khama ẹre wẹ ne ọ do miẹn mwẹ. Ya unu kha baba. Wẹ ne ọ do miẹn mwẹ, ẹ a gu guan ni gbe odian ne ọ rriọ. Iyo baba. Wẹ sẹ baba. Ọ vbe mwẹ. Wẹ sẹ baba. Ko yọ. Ya khama ẹre. Ẹ dọdọ gbe ima wẹ ne u vbe ru emwi ne erha. Wẹ sẹ baba. Ko yọ. Ya baba. Yan wẹ ne iran sẹ ẹzọ a nẹ o. Ya baba. Ẹ yọ sọ. So, fa, iwẹ ne ima ya call Osazẹ rre kẹdẹ ra, de ọ ye call wẹ. Osazẹ, vbe ọ khian tie mwẹ ba? Sorry. Osazẹ wa ọmwa dan vbene u ru ẹre yi. A i ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa, ya tọlọ ọmwa. Okay. Ọmwa na nọ wẹ na wẹ, vbe ọ si ẹzọ, de emwi ọkpa ne uwẹ a mobọ wa ta wẹ ọ sunu. Vbe uku ne Osazẹ ru, uwẹ nọ mwẹ gbe de mẹ khian miẹn ta vbọ. Osazẹ bọ owa khẹ mẹ. Wẹ ne igho ne imẹ mu ne Osazẹ ne ọ ya bọ owa, Osazẹ bọ owa. Ghẹ, ọtẹn mwẹ. Ẹke dẹsẹ dẹsẹ, wẹ emwi ne ọ mu rhia vbe ẹvbo na. Ne u deghẹ rhọkpa ẹrọ. Ọ wẹ, ọ wẹ, ọ wẹ, ẹ uwẹ da yi. Ẹ ye ẹmwẹ Osazẹ kpokpo mwẹ. Abi ne a rre owa wẹ nọ? De ne a rre owa wẹ nọ ni kpa? Abi te Osazẹ rre owa o? So ẹ? La rhie obọ ye mwẹ fẹsi rre. Egbe wẹ te tọn, abi te uwẹ si evba si nẹ? Vbe u ghi a ta vbe unu nẹ? De Osazẹ rre miẹn aro. Vbe Osazẹ ya de? Osazẹ vbe na Osazẹ vbe akhuẹ, Osazẹ vbe na Osazẹ vbe akhuẹ. La o. Ẹgui, ọ wẹ te ta yi. Ẹgui. Vbe uku ne Osazẹ ru? Uwẹ ni call abi ne ọ call mwẹ? Vbe ima khian ta? Vbe ima Osazẹ khian gba ta, vbe ima khian ta? Iwẹ ọnẹ, ẹ si ẹzọ. Ẹ vbe ẹ ti si ẹzọ. Ẹ ma ta sọ. Very sorry o. Iran sẹ wo Osazẹ wa wa gbe. Ẹ ne kherhe, ẹ ne kherhe Osazẹ ru mwẹ. Ebo emwi dan nọ, ọ kpẹ ni ke ta. Iran tama ne ọ sẹ mwẹ ne irẹn ta ẹmwata, ne irẹn ẹmwata, ne I do a tie emwi, ne I do a tie, ne I do a bẹn nẹ. Osazẹ ni uhunmwu dan nọ, uhunmwu ne ọ gba bẹn nọ. Ẹn? Te wẹ mi lo si ọ ku zẹ bude. Mẹ ghe ne Osazẹ khian ru mwẹ. Osazẹ ru mwẹ gbe. Ọnise, Ọnise, ẹn? Ọnise, wa calm down. Ẹn, Ọnise, ọmọ na miẹn wẹ ne I kha wẹ ka ye owa ọdọ. Ẹn? Egbe ya ye mudia. Ẹn? Osazẹ, iran miẹn, iran fọfọ, iran nian ye obọ eva gue, iran ru yanghan yanghan. Osazẹ, ọ gha lu igho vbe na, ọ lu igho sakatiria. Iran wa gia ẹre, ọ gia ẹre na gia bu mwẹ khian, ọ wa gia igho, wa gba, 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 wa lu ẹre. Erriọ wa do ẹe, ọ wa mu na sẹ, ọ wa mu ikhuo eva ya vbiẹ, ikhuo eha, ọ wa ye iran wa ya vbiẹ. Mọta. Iran ẹghẹ ye egbe wa kan ẹn, ọ ke wa rhie la wẹ ọ ye ẹkua nẹ. Ẹ tọ vbe wu iran gha gbọn, iran wa ya di nẹ. Ọ wẹ irẹn wa. Ẹ miẹn ne ọ wẹ sẹ nẹ. Ọ wẹ irẹn wa o. Ọ wẹ irẹn wa. Ighi mẹ. Igho ne a ya fi euro tọn rẹn, ne a ya fi dollar tọn rẹn, ne a ya fi pound tọn rẹn. Ọ wa rhie ẹre, iran wa wẹ ne obọ eva. Hey, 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 Osazẹ money, Osazẹ money. Ọ ma ye isi, ọ emwi na ovbi isi. Mẹ a wa khan wẹ ọvbokhian nọ, ọvbokhian, ọvbokhian wa mwẹ, ọvbokhian wa mwẹ, ọvbokhian wa mwẹ, erriọ wa ta. Osazẹ. Wa ye settle. Ma Osazẹ. Ne ima Osazẹ ye settle. Imẹ te bi bata. Ọ ma, God forbid. Mẹ ya ọmọ wẹ gbe o. Vbene nana de be Osazẹ ya de wu. Ọ wẹ irẹn gua. Ọ gbe ọna kpẹre. Ọ giagha, ọ khua da sẹ ẹvbo, mẹ ne iran na dekun ọmwa ne ọ ma rẹn. Iran dekun ọmwa, uhunmwu susu iran ka dekun, uhunmwu ne gie ọkhọ ma wẹ iran ka dekun. Wẹ worry, wẹ rre, wẹ nọkpa sẹ otọ nẹ na, ne ọ dekun ọmwa agbọn. Yo, brother Dayo, ni a rhie mẹ. Ayọn a re, ọmọ vbe imẹ, ọmọ vbe imẹ ne ọ ma, wa dekun mwẹ. Mẹ rhie ayọn nọ, ọ ma miẹn. Nisẹ, nisẹ. A wẹ ne uwẹ do ya tu imẹ na nọ. Ah, brother, wẹ sẹ. Wahala ne mẹ a de kpa na sẹ. Eh? Wẹ sẹ. No wahala. Wẹ sẹ. Ẹ worry, eh? Wẹ sẹ. Take care, eh? Ẹ worry, ẹ o, ẹ gbe o. Ẹ o, ẹ gbe o, Osazẹ, rhunmwuda nọ, emwi ne I ta wa, jẹ mẹ yi. U ke wẹ ne I tu ka nọ mwẹ nẹ. Wọn? Ọ ma o. Ẹ o, ẹ o. Ọmọ na khin na. Ee, kẹfo. Ọmọ na ma vbe sẹ dia na, ya ye ya ma. Sẹ dia. Imi vbe ọkhọ vbe dẹrriọ. Sorry. Sorry, mi o. Ẹyin ghi ọvbokhan mẹ, ọmwa ne ọ do rre bed wa. Hey! Ọna you know we are ọkhọ ẹ ma wa vua irọ. I te gbe. Ẹ wo, wọ hẹn na dobọ wo kpia vbe na, ma wu gbe vbene uwẹ ma nẹ sẹ. Okpia ne ọ gha rhie igho ne ọ gha gu ẹbo, wọ na gu akoko wa koko tọ mwẹ. Ọ wẹ ihan wa do, yin wa do, yin wa frustrate vbe yin nu. Ọ wẹ ne iran khama irẹn wọ na, ne iran khama irẹn wọ na, emwi ọkpa ẹre ọ ma wẹ ma, irẹn fi mẹ emwi ya sẹ, te ọ nọ gba kọyọn vbe obọ. Obọ ẹ da mwẹ o. Ọ di yi. Mẹ wa ghẹ, mẹ wa gberra ni nẹ. Irẹn wẹ sẹ na họn ghi sẹ ga gbe ye, gbe vbene u lele sẹ. Ọ miẹn wa. Emwi ọkpa ẹre ọ ma wẹ, ọ si ọ gha da yi. Ọ ya ọba kpokpokpo vbe hia ne ka nọ. Ọ sẹ ma tie mwẹ. Ba vbe do ghẹ na wo okhuo ne ọ sẹ ya fẹ, a ru uyinmwẹ mwẹ ne iran yin vbe obọ ne iran eso wọ. Iran na lu ọdafẹn, iran na, uyinmwẹ ni iran ne do mu nẹ, a na kevbe ni sikọ ni fi emwi, ọ sẹ na tie ẹghẹ fi, ẹghẹ fi, ne ọ wa ke wẹ tie. Uwẹ a ya ma nọ Osazẹ ue. I ghẹ mwẹ dọ, ni rriọ ni nẹ. Wọ gha ta lọ ma vbe te, I te rriọ vbe ni khuẹn de kita. Mẹ nu a ti. I te wa rriọ, I te wa rriọ ya gbọn. Mẹ nu a ti. Iwẹ ma sẹ. A ba miẹn ọse ne ọ sinmwi ọse ghe ne ọ ma vbe ne uwẹ ye vbe iyeke. Ẹvbo na ria, Osanobua deba wẹ. Emwi na guan ma. Ma ye vbe ẹgbẹ na, you know na. Emwi na guan ma vbe wẹ sẹ. Irẹn nu a ti ru. Irẹn, ẹ wure ma, irẹn nu a ti ru. Wẹ sẹ ogieva mwẹ. Wọn wẹ gbe ne gele na mẹ, mẹ wọn. Tama vbọ. Mẹ keke wẹ do ghi nene ni. I understand wẹ. Ẹse. Brother. Ijọ wa ka gbe ya guẹ guan. Ọ wẹ irẹn ho ne irẹn miẹn wẹ. Ya, ọ wẹ irẹn ho ne irẹn miẹn mwẹ. Ya ye wẹ, e ya ma. E ya ma. Ye ma ta ni mẹ ghe ọmọ. Ọ ma gu mwẹ. Ẹdẹ wẹ ne ọ tie ọmwa ma sẹ ọmwa. No weapon fashioned against me will prosper. Wa rẹn ne ọkaegbe ye. Ọhọn ne uwa wọn egbe ye ọghe ọkaegbe. Wa rẹn. Ọni mẹ, a mu weapon yi. Ẹse mẹ ne wẹ. Mu weapon abi wẹ. Brother, ọ ma, irẹn mwẹ ne u khare nẹ. Ọni ehe ya tu mẹ vbe ẹdẹ a gbe. Ẹ worry. A sẹ odẹ ọkaegbe, wẹ emwi ne I khare. Wẹ a rrie uwa. Brother, ẹ worry. Eni a wẹ iran mu ke nuẹn na, ne u rhie mwẹ yi ne ọ ma fo na. Vbene a na miẹn uwu ọnii rhie ọzan gie ẹgbẹ na na, I họn sẹrriọ wẹẹ, ọmọ ọvbokhan okpia ọkpa, u ya la ivbi ọhọn nuan. A wẹ ọmwẹ ni nian, ọmọ ọvbokhan okpia ni nian, vbene ọ ghi ye na nian wẹẹ, okpia ni vbe ọvbokhan nian, iran sẹ egbe iran ghi rọnrọn. Ba mẹ wẹ! Baba, ẹ do ya sunu. Baba, la wẹ gbe. Ẹ do ya sunu, baba. Bo ya sunu ẹ, igbe agia gbuẹ vbe agbọn ni, igbe agia fian wẹ wẹ. Baba, ẹ o, I ma gbe igbe, I ma gbe igbe agia. Ọ wa rhie mwẹ zẹ vbe ọtiọnrẹn ne kherhe. Ee, ọ rhie wẹ zẹ vbe ọtiọnrẹn ne kherhe. Ọ na gha rhie igho nuẹn. A vbe miẹn egbe ọre okpia, ọ rhie igho ne okhuo. Ẹ mu ma ne iran vbe gba ye, ọ wa rhie ẹmwẹ ne ọtiọnrẹn ne kherhe, ọ wa zẹ igho nẹ. Ọ i sẹ rhie wẹ vbene ọtiọnrẹn ne kherhe, vbene u tama mwẹ o, sokpan irẹn wẹ ọ gia gha wẹ nẹ. Ọ gia gha wẹ nẹ sẹ, u ghe ivbabọ la wẹ gbe, u mwẹ, cha wẹ gbuẹ. Vbene uwẹ ne u rhie disgrace gie ẹgbẹ na na, ozan ne uwẹ ne u rhie gie ẹgbẹ na na, ozan ni, ọ ma de ye uwẹ mu. Mọ na, a ta ẹre na, ọ si ẹzọ ne uwa vbe ọtuẹn ne kherhe wẹ, ne ọ tuẹn ne baba, baba, wa vbe ọtuẹn ne ọ tuẹn na, a gu gba ghi ku. Baba, ya ashawo, ya ashawo, ah, wa gie ọmwa guan. Wa ashawo vbe mu yọ na, ni gbe ẹjẹ na ba wẹ tie na, wẹ ashawo vbọ na. Mẹ a guan ẹse, wẹ i guan vbe egbe si mẹ a ẹse. Vbene imẹ na ho ne imẹ sinmwi ugbẹ yẹn iwu rre, a sinmwi ovbi ọghọ ye iwu rre, ọ wẹ iwu yẹn a wu yi. Wa gua dunmwu, u dunmwu vbe odo, u ma gua dunmwu, u dunmwu vbe odaka, ọ da mwẹ wẹ I ke ye ọka ẹgbẹ owa. Ah! A te ya ye emwi rẹ na do ghẹ nọ, ghẹ nọ kha ye egbe ne ọmwa. Erha uwa wu nẹ nian, mẹ ọ ghi ọka ẹgbẹ na, mẹ ọ ghi gba uwa, mẹ ra guan ogun mwẹ egbe sẹ mẹ. Vbene uwẹ na rẹn wa vbe ikhuo na na ni rre ẹvbo ebo, iran gha rhie 1000 okpia vbe Nigeria, vbene ọ ya ya la imoto ẹre, te iran ho ne iran rẹn otọ ẹre. Iran gha rhie 4000 okpia kẹkan, a i call okpia na wẹ ne ọ mu ẹre video, ọ gha rre supermarket, ọ wẹ iran hẹn ifo na. Ẹbo ne ọ rrọọ na sẹ ọghe ẹbo ne ọ rrọọ, ẹ miẹn ọghe obọ ọkpa ne iran ma, ẹvbo ebo, ẹ iran ke call ọbo ya ne ọ rre ẹvbo na, wa ye gu ẹfia na sẹ vbe egbe iran. Ọ gha fa, ọ vbe sẹ lẹ, keke ne I na ru ikpakpa erhan nẹ, ọmwa ne ọ miẹn iran dọ, ne a ya gbe fua. Ẹhẹn, ẹmwẹ ovbi ẹre nọ a? Hẹ, ovbi ẹre ye mu eti bu ẹre. Ọ wa ye ne u mu eti bu ẹre, de te u gbe akhara wẹ ye egbe, u gbe isẹn yọ, u ma ya lele okpia ne ọ mwẹ okhuo. A miẹn na. U wa khian vbe ukpo, ọ wa, u de viri, u wu, a miẹn otọ ne ọ gbuẹ. Iran, ọ kikiki iran, eni ọkpa rọ ne iran ma rẹn vbe ne ọ de ka ne ọ bo. Iguaguan ne u na kpa, ya ye wẹ wẹ viọ ẹvbo na khu egbe, okpia ne ọ mwẹ okhuo. Sẹ ya okpia ne ọ mwẹ okhuo vbe ẹvbo ebo. Ọmwa nọ, ọmwa nọ okpia, ọ vbe ma. Ẹre iran wẹ ne a gbe okpia ni fua. Kevin. Alpha. I think now we need you. Wẹ wẹ former woman mwẹ ni. Okay, so. Ẹhẹn. So, wẹ ke na te abo wa khọ ni, roofing level ye na, roof nẹ. Okay. Vbene ọ ye misbehave na, ya wa talọ ma ma hia khian gu mẹ rhie, wẹ ma ye wẹ aro emwi khẹ. And mẹ ma miẹn iye ẹtin mudia company ma wẹ gbe guan. Do ghẹ na wẹ, wẹ ọkpa kan, ọ sẹ ne trust ne I think you. Ya fi the document nene owa mẹ, ogun mẹ ya ma nene owa, ne ọ mu owa ne ọ khian. Ọni ọ ta kere kere na. No la. Vbene I feel ẹgbẹ na, wa gbọn ni khian. Ẹ o, ẹ o, mi ma nọ do vbe a wu wẹ. Ẹ o, ni a ghi mẹ ma. Vbene iyẹn yin da wẹ na wẹ ọ ma vbene, vbene iyẹn yin da wẹ na ọ ma. Ẹ o, ẹ ma. Eh? Ẹ, vbene ọ ghẹ ma ta na wo wo de ma na. Wa gbọn yo, ya la ẹ. Vbene ọ wa ye na? Sapele Road, off Sapele Road, you know, gbe Peanut. Okay. Wẹ da di vbe dia nẹ, ọ kpẹ vbe ọmọ. Wa la kere gbe tan ọ ya. Okay. Ọ wa le tan, ukpo ne wa le side ẹre. Okay, wa la wẹ. Ọ wa la, ọ ye vbe the third street by your left. By your left. Nene wa wa rre junction wa. Left way. Ìwọ wa na, ma ìwọ gba dele. Iye, ọ wo lo emwi na jọ, a mẹ ru fẹ, ọ sẹ na nọ. Okay. Baba, ya go, ya ma ye. Ya vbe vbe bi ni ba, ne wo de gbe na wẹ. Ina họhọ na wẹ, ọ ghe dan. A mu ko bu ẹ o. Wo fẹ na o. U ma gbe nẹ, wo kpẹ ne ọ fo si igho, ne ọ kpẹ ne ọ gele fu igho, kẹ ne ọ lu igho ne iran. Wẹ a bọ wa ni khin, wẹ a mu ọghe eva vbiẹ ọvbehe. U ma gbe na. Ẹ ya wẹ ọvbokhan mwẹ ne ọ ya ghẹ. Ọ ma ya ye uwẹ sẹ, ọni wa tie mwẹ ba. Wa lẹ rọ. Uwẹ ne ọ sẹ nẹ na ta, kugba kẹghẹ, ọ ma vbe ẹghẹ ne Osazẹ ya ta ẹmwẹ wẹ ne ẹ ma. Emwi wẹ ne ọ ma, Osazẹ ta. Vbe ọ khian gu ta ẹmwẹ mwẹ ọghe dan? Vbene Osazẹ ya lu igho, mẹ ne ọ khuẹn, mẹ lu ẹre vberriọ. Ọ ma vbene ọ ya lu igho mwẹ. Vbọsẹ ne ọ khian na ta ẹmwẹ mwẹ ne ọ ma? Mẹ te bu uwẹ odẹ zẹvbe ọse. Odẹ, kene u vbe, at least, u vbe the second chance nẹ, ne u miẹn na, irẹn wẹ, ọ dobọ miẹn wẹ ọ ru emwi, because mẹ ma miẹn emwi ọkpa ne ọ re ru nian. A dobọ miẹn wẹ ọ ru emwi ne ẹ ma, u rhie second chance nẹ. Ọ ghi ma vbe Osazẹ, arria na fiarria vbe, emwi rhọkpa i kan mwẹ kan Osazẹ. Vbe ukun ne ọ ru mẹ re. Sorry. Igho rere mu gie Osazẹ, ọ na ya mu ikpo dọla yọn. Ọnii ne iran tama wẹ, a ru wẹ sẹ ọe. Ah, okay. Da mwẹ ma sẹ ọe. Vbọsẹ ne Osazẹ ma na ma mwẹ owa nọbọ? Nene uhunmwu ni gie, vbọsẹ ne ọ ma na ma mwẹ re? La ye mu Osazẹ ya disturb mwẹ ne u la wowo. Ne u gia ta ẹmwẹ ọvbehe. Ukugba keghi ya Osazẹ, Osazẹ, Osazẹ. Abi ọ mwẹ emwi ọvbehe ne ọ rre uwẹ ne imẹ ma understand? Ẹmwẹ Osazẹ te sẹ ẹzọ ni, ma vbene ọ ye da wẹ, ọ si ẹre ne I na ta. Ọ si ọmwa, ọ tama ọmwa wẹ unu ọmwa wia. Uhi ọmwa ya vbe ọta gie. Ẹ o, Osazẹ ọ gi uwẹ gi mẹ ra? I wi ghi kun, I wi ghi mu. Usẹ ne ọ sẹ na, ẹtin, okay, nọ na miẹn ghe, I wi ghi la obọ rre. Eban rẹn wẹ I dey okay. Eban rẹn wẹ ima. Irẹn da sunu. Osazẹ, ọ da sunu. Ye mẹ miẹn emwi. Iran tama wẹ igho wẹ Osazẹ khian. Igho mọ ya lo. Igho mọ gha lo. So, gberẹn yi vbọ. So, Nene owa na hin na. Nene owa ne wa bọ khẹ wẹ. Ẹ na hin. Ọ ghi mẹ. Ọ wa wẹ na hin. Gọe, wa wa rhie igho ne Osazẹ ne ọ ya bọ owa khẹ wẹ. Ọ wa fian igho ye ekpẹnẹ bububu, ọ wa mu ashawo nẹ, ọ wa da ayọn, ọ wa rhie amwẹ, ọ wa rhie fi, ọ wa hun. I do a fi obọ ye ẹkpo a do rhie ọghe viọ. Ẹ do ya wẹ owa na sẹ vbe yan na. Ẹmwata, ọmwa wa ẹtin wa wan ayọn vberriọ, ọ wa mianmian egbe. A ke wa do remove igho vbe ẹkpẹ sẹ igho na ya wẹ bọ owa sẹ erha ufian vbe a na rẹn. Ire wa duẹ. Wẹ ma wẹ te Osazẹ mu ne ukpo. Ọ wa mu ne ukpo, wa mu nọ. Mu ne ukpo, igho ne mẹ gha rhie gie. Imagine, igho na rhie vbe ẹkpọ ghẹ, ọ ma na gbe oya wọ na khẹ mwẹ. Sister. Uyi wa miẹn. Sister. Osanobua deba wẹ. Sister, u ma gbe. Uwu ma, de ne I go get video call, ne wa rẹn ghẹ. Sister na ma gbe. Ya wẹ ewe bọ, ewe bọ ghi khọ sẹ. Ẹ u sẹ ya ghi ye fẹfẹ. Ẹ wa sẹ ewe bọ wa rẹ ẹvbo otọ nẹ. Uwu ovẹn, uwu oni, summer o, nene emwi o, winter o, wa ya ru wẹ. So na ko do a do igho ni viọ. I na do ya bọ owa na sẹ yan na. Osazẹ ma vbe wi mi nọkpa. Ẹ wẹ, nothing, nothing, no vbe ru. Nothing. Osanobua khian deba wẹ. Ọ wa. Enu wẹ ru ni mẹ na. Ah, I ya wa sa wẹ sẹ. Sister, te imẹ wa la igho lobọ ẹre. Egbọ na, I wa bisẹ hẹn wẹ. Wẹ tin. I wa misuse igho, de imẹ na dulẹ viọ, wa wiolẹ, wa gbe sẹ vbe du iro viọ. Ọ ya rre vbe rrie ovbi Amadin, vbe rrie wa dulẹ viọ. Ẹmwẹ ya dulẹ sẹ na, ẹmwẹ irẹn na ye. A ye miẹn ọmwa ne ọ ma vbe ne u ye a. Sister, vbene u ye nọ, u ma gbe. Sister, u ma gbe. You sef gbe vbe ẹvbo ebo. Ẹ na wa do bọ ẹkhẹ wẹ, sister, wọ na wa na. Sister, wọ na wa na. Brother, wẹ sẹ. Ẹko nu ẹ ya, u ma ẹdẹ yẹn rre evba ni ban. Osazẹ ma, ọ ma wa kha ni baba, ọ la egbe, wẹ ma miẹn wa nọ, ẹrẹ bọ khẹ mẹ na. Ọtẹn mwẹ nọ. Ẹ, mi ọtẹn ni kọ a. Wẹ ni bọ họ tuẹn, ne wa ya san yo sare. Iwu wẹ sẹ. Eh? Sister, vbene uwa rre na nian, eh? Ya khama Osazẹ evba na ne ọ ya tie aboki ne ọ do gbẹn emwa na ya na, imẹ do mu. Vbene uwa ne mi kere vbe iwinna kherhe kevbe kpa. Wa, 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 Osazẹ la ma aboki rhọkpa la, wẹ, gu mwẹ viọ iran wọ ka wẹ a. Gu mwẹ viọ aboki ne ọ gbẹn nẹ, ke na kpa. Mẹ ghi rhie igho ne Osazẹ, wọ khian wa wẹ mẹ. Wọ khian wa wẹ mẹ. Ọkọ ada sẹ, ọ ka deko, ọmwa dan, ọmwa dan ka deko. Sister, ovie iro rre. Ivie rre, wẹ sẹ. Ya fian, mẹ kene ya mu ẹhẹ wẹ. Mẹ vbe, wẹ, ọmwa ne ọ ti wo na mẹ. Wẹ vbe ya fian ẹre, ọ ma kere na fian. Iran mu ẹre. Sister, iran na mu ẹre. Wẹ ẹvbo na ke kpa ke a rrie ẹvbo ebo. Ii, ọwa, sister, ọwa gha 80,000 ya fi 100 euro. Ọmwa nọ wọ ni. 80,000 mẹ. Ọmwa ne ọ mwẹ ti wẹ gbọ na khọ mwẹ. Ọkhọ ni mẹ mu ghi mẹ ya nẹ. Ọ be nọ sọ na. La gia kpa. Deni wẹ hin, deni wẹ ye vbe uwẹ yi. Wẹ ni igho ni mẹ mu gie Osazẹ, nọ na wa, wẹ ni igho ni mẹ mu gie a. Brother, call. Wẹ sẹ. Brother, wẹ. No, no, no. See this flat. Why you say? Sister, mẹ gbe mwẹ la wo, gualọ emwi kherhe mẹ ne I ya rri evbare na la o. Ẹse, ne I gualọ emwi kherhe rhie nuẹn ne u ya rri evbare. E boyfriend wẹ ne ọ lu ẹro, ma nọ ne ọ rhie igho nuẹn. Wẹ mwẹ boyfriend ne ọ lu ẹro. Mẹ nian, I mwẹ ne ọ lu ẹro. I vbe mwẹ ne ọ lu naira. La wo wo, I ẹko tota emwa na ho ene egbe mwẹ. Ẹ do fi obọ vbe ye ọmwa unu la. Hẹn, sister, bra Osazẹ, boyfriend mwẹ, boyfriend mwẹ. Ah. Osazẹ boyfriend wẹ. Ẹse, I họn wẹ ọvbokhan si a nuẹn nẹ finally. Ọ wẹ ghi ne Osazẹ khian wẹ. Mẹ. Iro ne ọ khọ ya send nian, ọ gha phone nian. Eva nian na miẹn na, ne I ye rre ukpọn gue. Eva nian na miẹn ne I ye rre ukpọn gue. Ẹro afoban. Ẹro afoban. Sister, bra Osazẹ, boyfriend mwẹ. Boyfriend mwẹ. Ah, mẹ ke ne uwa na, normal man na. Ah, igho kede wa nọ wẹ, mẹ wa fo unu wẹ. Ẹ mẹ fo unu wẹ. Ni mi na. I kherha iyuẹ. Mẹ, nọ mẹ. Ẹse, I kherha iyuẹ ne u do nọ igho. Ọtuẹn hin kẹkan, ọtẹn ma hin. Ọtẹn ma hin kẹkan, mẹ, erha kpa bi ma kẹkan. Irẹn te do a suffer, ne I do a labour ne ọmwa ne ọ rhovbiẹ mẹ vbe ẹdẹdẹgbe. Ne ọ ni egbe vbe rhie ladian ma agbọn. U ghe rhunmwuda ne I na mu Indomie la owa ba, u na rhulẹ mu a deghẹ uan mwẹ gbo. Rhunmwuda uwẹ, ẹ i mẹ na vbe lele ne Indomie. Rhunmwuda ya lẹ. Owin ọghẹ, ẹdogbo na ya nọ, te iran collect. Te iran viọ vbe Indomie ni, Indomie ni wo na, ẹ wa rre nẹ lẹ. Ẹse nọ, iran send picture ọghẹ gu mẹ. Ẹse. Ọ wẹ ẹse. Mẹ nọ. Hey, tama wẹ, ghẹ kpo na yi. Vbọ sunu na? Vbe Osazẹ mu igho mwẹ na? Vbe Osazẹ mu igho mwẹ na? Eh? Vbe Osazẹ mu igho mwẹ na? Wẹ Osazẹ. Nọ ẹ. Vbe Osazẹ ọ gẹ mwẹ vbe ne kpo kọbọ. Ẹhẹn, I tama wẹ. Wọ́n na tuẹn. Do ya tuẹn. Vbe Osazẹ ya tuẹn. So, vbe Osazẹ mu igho mwẹ na? Vbe Osazẹ mu igho mwẹ gie? Ya, je vbe ne gbe fọlọ ma tọlọ wa. Ọma. Wa miẹn wẹ. Igho mwẹ ya. Osazẹ mu. Wẹ Osazẹ mu igho na. Mu ne kẹ na. Wẹ CBN vbe Ẹdo. Nọ ẹ. Mẹ o. Mẹ. Okay, wẹ ya Osazẹ, wẹ ya tuẹn. Sisẹ, uwu mẹ rọ kpalẹ Osazẹ o. Den hẹn do, den hẹn do. Yi ni mẹ ni Osazẹ, ya ya u. This me wẹ da Osazẹ. Ma wẹ Osazẹ, a wa wa. Uwu mẹ, uwu ẹ wa Osazẹ mẹ rọ kpalẹ. Ọna ghe laghe tian. Ọna ghe laghe tian. Ẹ ko ye ma. Ẹ ko ye ma. Ọni sẹ na, vbene u ya u nẹ. Ẹ ko ye ma. Denu kere ka nẹ ba. Ọ kẹ kọ ni wẹ ba. Wa miẹn ọmọ, ẹ ko ye ma. Ugbeghe na, emwi ne ima na ọkpa eva. Eh? So, a ke wẹ traveling is part of education. A ke wẹ traveling is part of education. Wẹ ne ọ wa do ọna na. Wẹ ne ọ vbe travel nẹ. Ẹhẹn, ya travel nẹ ọkọ. Ya travel nẹ ọkọ. Emwi ne ọ khẹke nọ. Iniọn ọmwa nọ, ne ọdafẹn mwẹ si igho na. Wẹ vbene mẹ ya khuighi mẹ. Again, ni ba, vbene again ni ya guan ba ẹn. Ọ ji mwẹ vbe orhiọn wẹ ọ de innocent. Vbọ na innocent? Ọ gha re side chick, ọ lele wẹ mu obọ. Vbọ na innocent? Erriọ ya wẹ, quiet, especially when quiet vberriọ ni. Iran yan wicked sẹ. Ẹ jaji, ọ tie ọmọ ẹko nẹ. Ẹ ma ta. Wẹ ma ta yi. So, wẹ bet wẹ, wẹ ma ghi need Osazẹ na. Wẹ a ghi gua du ba, wẹ hiẹn egbe gu wẹ aba na. I ma need Osazẹ. I ma vbe need Osazẹ. Ya ni khian vbe ẹtin need Osazẹ. Okay, vbọsẹ wẹ ne ya lele gẹ ni, vbọsẹ wẹ ne lele gẹ ni khọn. U ma need Osazẹ. Emwi ne ọ kan, u rhie ọnrẹn vbọ na. La, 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 ye mu Osazẹ a disturb mẹ vbọ. So, a wẹ ne ghi ọ gha bọ. Yes, what do you think? Brother, wa va mu vbe odẹ. Ọ wẹ girlfriend wẹ i khin. A nian okuo na ye uwu egbe na. Akpọ Osanobua wẹ ọ ma va wẹ ọmọ. I ka khama ẹre na wẹ ne u sẹ ẹvbo ukpo ne a gberra evba ni nẹ. Ẹi ne kherhe, brother. A wẹ ọsiẹ ne ọ gha rre evba ni ne ọ do a da yi. Ẹ na ta na te a ta, brother, ọ te wa va mu, esagiẹn wa lọ gbẹgbẹ vbe egbe mwẹ ya. Akpọ Osanobua wẹ ọ ma sunu. Wẹ wẹ I ka khama ẹre na wẹ, vbene u miẹn ọnrẹn ni, iran eso rrọọ ni ke ẹvbo ebo rre. Ovbi afẹ ne ọ ke ẹvbo ebo rre, ọ gu ẹvbo ebo, wẹ khama ẹre na. Eso vbọ, ne o ya la iran ni bu ẹre rre, ẹre iran ọmọ ni wẹ, ọ wa gu ọmọ iran mudia. Usun ẹvbo kan vbe ni khin, my former wife, ọ rrie ọvbokhan. Ah, brother, I ka vbe rrie ọvbokhan wẹ ye nọ. Ah, brother, wẹ vbe gu ẹguan. Gu ẹguan ne u khama ẹre wẹ te u rhie mwẹ zẹ vbe ọtuẹn ne kherhe. Ah, brother, u khama ẹre, ma ẹmwẹ ọma ni ma gba, a levba sẹ, ma gele ẹmwẹ ọma ni ma ye. Yeah. Ah? Wẹ sẹ evba re, ọmwa ne ọ khẹke nọ, ọmwa ne ọ mu egbe ne ọ ya danmwehọ, a ya talọ ọma. Gbe ma mu irẹn mu egbe. Vbene ọ khọn wẹ ne ọ take ẹre. So, ima wẹ, imẹ rhie uwẹ zẹ vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe. Ẹhẹn, tobọ ẹre ọ ghẹ fiafia ma, ne uwa rrie owa, wa imẹ vbe ẹdẹ ọvbehe ọ de utu lẹmu. Ọni yo kpa ni mẹ, mẹ ka mu wẹ. Wọn? Oyo, ẹ gbe o. So, oyo ẹ na tia. Sazẹ. Okhuo ni okhuo. Okhuo ni okhuo wa guan yama yama, vbene ọ khọkhọ, vbene ọ khọkhọ gbe isan. Okhuo ni okhuo. Ẹ gha khama wẹ wẹ mọ, ẹ tu ẹ gha ru ẹ. Ye, egbe wa ba lẹ jajajaja, wa ta nọ yanganyangan, wẹ owa na kpẹ wẹ te bọ khẹ iran. Igho ne ọ rhie gi inu, irẹn rhie gu wẹ, ọ sẹ ya bọ wẹ nẹ. I na wa ta lẹ ne iran, I na wa ghe. I na wa ghe, ko na wa rhie amwẹ, orhia ne ọ rre ẹko na wa gua kpa, ya te wa yi ẹkua. I na do a piọn ẹgotọ, I na piọn, I na piọn. Kpọlọ gbe, if not, okhuo ni, ya je ama. Wẹ sẹ, ne u ma na fi ẹmwẹ. Sa wẹ sẹ ma biẹ nuẹn. I de te ọ biẹ nuẹn nẹ, ẹ ghi gbe ọkhọ wẹ. Vbene ọ ya guan. Egbe ni ọ do a tie, u ma rhie igho ọmọmọ rre, u ma rhie igho ọmọmọ rre. Mẹ wa vbe yọ kpa ya nẹ, yọ gbe, yọ kpa ya rria. Ghe mwẹ o. A gha gha, amwẹ bọ kpa bia, wẹ te mọ gbogbo kpẹ vbe ẹko. Eh? Cheke, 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 cheke. Iye zẹdẹ ne ọ gbe uwẹ a? Ẹ jẹ ekhọe na. Ekhọe, iye anything. Wẹ, vbene ima miẹn ghi rrọọ nẹ, iran bẹghe vbene iran ya rri evbare. Iran bẹ vbene ya du ukpọn na. Osazẹ mianmian okhuo na. Wa rhie okhuo na otọ. Otọ ma gbọn khian lele egbe ọmọ okhuo na. Irẹn ka mẹ rhan ka mẹ rhie nẹ, ma ghi rẹn ghi rrọọ. So, better. Ẹ ma ko mu wahala ya kha, my brother. Better. Ah, ẹ mẹ ya o. Wẹ sẹ vbe odọ ne uwa vbe bu mwẹ na. Ẹ nọ. Wahala nọ. Ọ wa gbakpa, ọ wa gbakpa. Ya te wa, ya te wa, ya te wa mu, ya te wa. Now we calm down. Ẹ o, ni okhuo. Vbene irẹn ra, irẹn a de vbe odẹ, imẹ na bẹghe, I fia wa. Wa bẹghe. I wa zan egbe. Wẹ na wa bẹghe, u mudia, wa bẹghe David, u wa gbẹlẹ emwi na, because iran wẹ, okpia ne ọ gbọmwa gha do mudia na, ọ nẹ do gbe ẹre ye obọ, u wa lẹ fẹ. Mẹ vbe ye Ẹdo gbe ni ye, wọ sẹ nọ, mẹ vbe lobọ ni, ma kan kan ya. Wa biẹ wa rẹ. Yo, ya ru lẹ sọ ghẹ. Sophia. Sophia, wẹ ghi mẹ ti vbe rhan unu wẹ, la vbe tuẹ. Epa la wowo. Ẹ ọ tuẹ ya mwẹ rre. Ẹ ọ tuẹ ya mwẹ rre yeye. I wẹ ne I do rinmwian wẹ, ne u la wowo, ne u ra bọ mwẹ kurre. Ọ ka gbe ra bọ mwẹ kurre. Ivbi Osa bọ yan wẹ, yẹrẹ mwẹ iye mwẹ ne ọ gu ya yan wẹ. Ra bọ mwẹ kurre ka gbe. Ọ fu na yi, u wa do akpobọ yọ ma, ọ ma ra bọ mwẹ kurre. Ko dia wẹ yi. Ọ ka gbe. Asaso, ọ ya mu okpia khu mwẹ khian vbe asọn. Ugu mwẹ vbe ọ ka gbe, vbe a rhie wẹ yi. Asaso. Vbe a rhie wẹ ọ ka gbe. Ẹhẹn. Adeghẹ u na rhie imina vbe asọn, u wa mina, u na miẹn wẹ elephant khu wẹ khian. U wẹ igho ne u miẹn First Bank ye, u ma he rae. Ra, ọ te kẹkẹ ne u open account with First Bank, u ma open. Ẹ, ọ sẹ ne elephant na gu. Vbene ọ ma na mu okpia ya khu wẹ khian, ẹ i ni mu akpegbe imẹ yọ, zẹvbe ne emwi na gu imẹ vbe owa. Ẹ, ọ ya i ni mu akpegbe imẹ yọ wẹ, ọ mwẹ emwi ne u lẹ re, ne emwi yọ okpia khu ẹpa. U ya ru anu ladian, ne u te ne u ladian wẹ, ẹ i ni khu mwẹ khian o. Oyi ni ra ẹre nọ o, ẹre nọ, de ne uwẹ ye mu ya gu imẹ vbọ. U dẹghe wẹ, ọkpẹba kpẹ ye ọ siẹn. Wa siẹn, ọ ka gbe azẹ ukhi. Ọma. Iwẹ do khama gha sọ. Ọma, mudia. Vbene I ma he suẹn atin na, u do a mu ma zẹ na, ighọghọ yọ, kevbe erha na kpa, ẹ ọ pia ye ya khuẹ, iran ma ni sisi ya ye. Ẹ na yọ ẹsùn akhuẹ vbe imina. Mẹ na do bu wẹ a di imina wẹ ne imẹ gele mu wẹ. Wẹ yọrre, wa yọrre. There is a word in Oto. Say here, and you only call your own way. We have a mina mime. Hey, bed in una mini mina ni. And they are better to one another. Ọkẹgbẹ, a vbe gbe. I na miẹn ọmwa asọn na. Kẹgbẹ, I na miẹn ọmwa asọn na. Mu ẹmwẹ wẹ ma hia gbususu gualẹ gualẹ. I ma hia gbususu gualẹ gualẹ. Mẹ na ma na bọ imẹ gbere. Ọ ma na bọ imẹ kure. Wa miẹn, driver asọn na ma ẹwẹ. Hey, ọmọ si ye na ọ bia oko. I, ọkọ ni wẹ ne ọ miẹn ọma igbe ọmọ iti vbe gọọmenti vbọ, Sophia na gu owa ẹre kpa. Ọma, oya ne u ya mẹ. Enikaro, ọ ma wẹ ne uwa nọ ẹre o, sokpan wa guọghọ ye otọ. Sophia! Ukpọnọ ne u sua bọ ghọghọ, wa bẹghe ẹghẹ sa do ya sa. Ohan ma mu ugbọ rhirhi ma gbe kugbe mẹ ne u khu rẹ gue. U na do lele obọ ye ọmwa, ọmwa vbe ni tan, u na fi eghi kebo, u na fi eghi kpa. Ya khama wẹ gha fu kan evba kan. Ya mu ọda, ẹ i mina ẹre na ye pia kue. Wa i guọghọ ye otọ nẹ. Emwa ne ọ gha mu ẹre mu ẹre, ọ ya da mwẹ vbọ. Sophia, wẹ na rhie ovbi imẹ, a ma tie yan agbọn tobọ ẹre. Deghẹ ọ ka ẹgbẹ wa hẹ vbene I yi, wa hẹ vbene ọ sunu ra. I, ọ deghẹ wa rhie ovbi imẹ ne ọ khian, ẹ i rre egbe ẹdẹ mu. Wa tie ẹbọ na sẹ vbe afan, tie akẹ 7 o'clock o. Emwa 7 to 9, ekẹsi wẹ suẹn nẹ vbo. Wẹ! Ya wẹ ne I tie ọtuẹn na ke, I ka ma ghi kpọnmwẹ Osa, ẹmi kpa sẹ ọkhọ ẹre. Ide o. So. Sophia! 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 Wa gu miẹn vbe agbọn yi. U ma miẹn orhu ma gbe kuọ wẹ, u na bọ ka egbe a rrie owa, u na ya rrie ka egbe, uwa ka gbe gha zẹ nọ. Sophia, vbe ọ rhuọ dui? Ẹ o, brother, mẹ wẹ vbene uwẹ ya tie mẹ ban ghe emwi ọvbehe sunu ra tọ ma wu. Mẹ ghi winna ọkaegbe ne ọ ma ma mi, ọ ye uwẹ ya van nọ ku mẹ. Ọkaegbe ne ọ gia zẹ, brother, ne I tama wẹ. Do hama gua gu ọkaegbe gua. Mẹ tobọ imẹ ne Sophia ya gu ẹre guan. Ẹgbisa! Ọkaegbe imẹ, ọ wẹ sẹ imẹ rhovbiẹ. A yan mwẹ dan te fua unu ẹn. Sophia, wẹ emwi ne I khare? I wa yan mwẹ dan, ọ te fua unu ẹn. Wa rẹn emwi ne ọ ma nuẹn, vbene I wa gu ẹre guan na. Wẹ u rhie owa erha, u rhie ẹko da, u rhie ọghe iyuẹ lele, u ya rinmwian ọkaegbe, iyeke ẹre khian ma ọmọ na ya rinmwian ọkaegbe, wẹ emwi ne I khama wẹ. Sophia, wẹ emwi ne I khare? Brother, you know. Wọn. a miẹn ọma na yo. Wa rẹn. Ogie wa fẹ. De te uwẹ vbe ọmwa na tie Sophia. Wẹ a rẹn wẹ mẹ wa vbe pride kakabọ. Ijo, iyẹn ọkagbẹ, eke ne ọ degbe wẹ ne ọ degbe. Ọkagbẹ azẹn nọ. Mẹ gha dobọ mina miẹn vbe ẹre na hiehie. Hell, Osanobua gu mwẹ mina miẹn. Ya mina miẹn, I dẹgbe bu ẹre rrie owa, I ra guọghọ ẹre gie owa. Ẹre ne ima na fi emwi, ẹre ne ima na fi emwi, mẹ a jo na. Ovbi odẹ a rrie, I ra guọghọ, guọghọ, guọghọ owa ghẹ. Wa tama ọmwa ne ọ sunu. Rhunmwuda ẹdẹrriọ ne ma miẹn wẹ vbe odẹ. Orhiọn mwẹ tama mwẹ wẹ emwi ne I ta ghẹ ẹmwata kherhe rrọọ, I ho ne ọ sunu. Sister, wẹ sẹ. Sister, ma vbe brother Sazẹ, ma mu ma ne ima gba je. E brother Sazẹ, irẹn ye na ghe ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Ọ ye na ovbi erha mwẹ ovbi iye mwẹ. Imẹ ke ma ya fẹ ke dee, ne evba sẹ evba, nene igho na vbe kha na, sister. Te ọ rhie mẹ ẹbọ ro. Ah, emwi wa vbe mu mwẹ gbe na, ọ vbe bu ẹzẹ mwẹ ọtẹn ne ọ ma vbe zẹ ye udo na wẹ, baba la wo wo. I need iyobọ. Ọ na wa rhie ladian na rhie mẹ. Ọ rhie mẹ, nene igho na vbe kha na vbe rhie mẹ werriegbe nẹ. That means, Osazẹ borrow wẹ nene igho. Te ọ borrow mwẹ nene igho, sister. Imẹ ke na ya vbe fẹ ke dee. Agbẹsọ brother Sazẹ gha nọ, gha rre fun kpa agbẹsọ, ọ sirra mwẹ ye, ọ sirra mwẹ call ọvbokhan iran wa ku vbe phone iran gbọ kẹkẹ. Ẹ ma ta. Brother, wa gbe love vbe phone. Ọ ye vbe do kpa ẹvbo sẹ, a na miẹn wẹ e card ọghẹ na khọ vbe phone. Ọ na rhie phone, ọ na ya call ọvbokhan iran. Ẹn? Ke na vbe, na ya ke do a dee. Ọ da mwẹ wẹ ẹmwẹ imẹ, ọ i do ye ne ọ do a si ẹzọ ne iran eva na. Ọ da mwẹ, sister. Ọma, don't worry. Ọma, emwi ne ọ sunu, ya vbe gu ẹse ọnrẹn. Sister, la ẹmwẹ, la ọre Osanobua ya yan, u mwẹ gu ọse wẹ guan. De te ẹbọ rrọọ nọ, ne a ma wa vẹ banbanna. Wẹ ne ọ mu rre, ya sẹtin vuọn. Na miẹn wẹ, ma ye brother Sazẹ, ma mu na ne ima gba ye. Ọwẹ nu ẹlẹ do tota. I wa rẹn ya. I wa rẹn ya fẹ, evba ni wa je, I wa danmwehọ wẹ sẹ. Ẹ o, tota, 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 tota. Ẹ gui. I ma rẹn, I ma rẹn, emwi ya fẹfẹ ne uwa ta sin, I wa rẹn ya fẹfẹfẹ. So, wa vbe Osazẹ, wẹ mu ma ne uwa gba ye? Sister, mẹ mu ma ne ima gba ye. Eh? Lahọ, sister, vbe gui lahọ. Mẹ khẹke ne ọ rinmwian uwẹ. Uwẹ miẹn mẹ ja ne imẹ ja ne uwẹ a? Hii, wẹ miẹn ja ne imẹ ja ne Osazẹ. Sister, lahọ. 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 Ya, te ẹmwẹ ọkpa na te mwẹ. De na ni ke tama mwẹ, tama mwẹ, tama mwẹ, wa na khin. Lahọ. Ya be brother Sazẹ. Ii, wa sọ ni ẹre. Ọdafẹn mwẹ nọ na yẹ, imẹ a ya, igu imẹ na khian bolo. Imẹ a ya rinmwian Osazẹ. Wẹ oja ne imẹ ja ne Osazẹ a? Kẹ wẹ bo wa dee. Ẹ kẹ nọ biẹ. Ẹ gui, ẹ zẹdẹ gui, ẹ gui vbene I ya wẹ vbe ẹdẹrẹ ukpo, I ye nẹ, ẹ gui. Sister, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Sister, sister, lahọ wo. Iyuka na, na ye yan wẹ. Ẹ tama mwẹ, tama mwẹ, de nọ ni ghi ta. Okay, lahọ wo. Dọmọ nọ te, mobọ te ẹmwẹ na ma wẹ. Yi, ọni. Ovbi ẹlẹkọ ọkpa nọ. Ọ wa si ẹtin ẹn yi. E Sophia. Sophia. Whether wọ tuẹn yẹn, ọ tuẹn yẹn khin. Wọ́n wà mí rí o. E Sophia. E Sophia wa tiẹn na, e Sophia. E Sophia nọ na. Ne ọ tama mwẹ. Even sef, irẹn vbe a lele mẹ khọn. Ọ i wẹ fo nọ, wẹ ni do asa ni information ni rhie mẹ. Ẹ ne kherhe. Detective. Ẹ ne kherhe, ọ rhọvbiẹ mwẹ. Ọ wẹ I ma asa ni rẹn. Sister, ma wẹ sẹ. Ii. Kọ. Wẹ sẹ. Iye mwẹ. Ne te khama mwẹ ni ghẹ balẹ gbe. Ii. So, Osazẹ ma kpa ma eva. Ọmwa ẹ te wo ovbi iye ọnọ na, wa i ye rre ha. Erha iran je vbe ẹvbo na. Iwẹ do na, u gha wa gie iran gualọ emwi, ne iran make sure wẹ usun a viọ, usun a mu. Yi? Emwi ne u ma kpa ẹvẹ iran mu iran tọ ba mu ye wẹ gbe. Uwẹ ke wẹ hẹn, ọ khian. I do tiẹn nọ nian. Ẹn, ọ tiẹn nọ. I ma tama wẹ. Erriọ do i wa ye a. Reformation nọ nẹ na. La, ọ dia mẹ mu ni la wo wo. Wa lele mwẹ ya rinmwian Osazẹ. La wo wo. De nọ na hin vbe unu wẹ? Ẹhẹn, ẹmwẹ ne uwa khian. Ne imẹ lele uwa ya rinmwian Osazẹ. Vbe I gha tama, wa tama mwẹ. La mu cross wẹ mẹ die. La wo wo, vbe ekhue gu mwẹ buẹ. Vbe ekhue ya ọre. La o. Igui ya, vbe na khuẹn emwi nẹ. Ye ya fi Osazẹ. Egbe wẹ mẹ fa ra miẹn wẹ, Osazẹ wẹ unu ya khama rẹn wẹ, Esther Sophia, ọ tama irẹn. Egbe wọ mwẹ, brother. Okay, de ghe ne ọ ghi miẹn ẹvbo na nian. Mẹ ma ka khama uwẹ. Mẹ ma ka khama uwẹ wẹ a ye odọ ọbo yọ na, ighẹ Sophia tae. I ma ka khama uwẹ. Iya, e Sophia tae nian. Osanobua wẹ so miẹn otọ ẹre nẹ. Abi? Eh? Ọna, ọ rẹn ye te egbe mwẹ na, ọ na ya ye unu ẹre ya na, abi siko ọkaegbe. Ọ na ro ọkaegbe, ọkaegbe ọ ghi mẹ. Ọ ma. Eh? Brother, ne ọ ghi da mwẹ sẹ vbọ. Ọ na ya hama ọvbokhan Osazẹ wẹ, ne ọ do gha sa ne irẹn, ọ rhie igho ne irẹn vbe information ne irẹn rhie nẹ na. Job well done. Egbe wọ mwẹ, brother. Vbọ ne I khama ẹre wẹ irẹn mwẹ igho ne irẹn khian rhie nẹ. Ọ na sẹ wa ro vbe irẹn. Ọ na wa sẹ na wa ro vbe irẹn. I ma ka khama uwẹ, I na wa ye odọ ọbo yọ na. E Sophia tae, yin gbe, yin mwẹ ne ọ ma gba na, ọ na ya ro vbe ọkaegbe. Ọkaegbe ọ ghi mẹ, ọ na ya tie ẹbọ nẹ. Ha? Brother, Osa wẹ sẹ wẹ ma vbe ọvbokhan Osazẹ, ma settle nẹ. Ma settle nẹ. Ya, vbe a khian vbe odẹ na nẹ, ghi vbe ha o, I ghi vbe khin eke wẹ ọ gha vbe do va vbe uwu odieke. Umẹ wọn wa khin vbọ ni. Emwi mẹ a ru nian, mẹ ya khama ọkaegbe gha miẹn otọ ẹre nẹ. E Sophia, ọ tae. Abi ẹrriọ? Eh? Ọ ma. Wa sẹ owa, ẹnu ya gu ẹkhọn. Wa, wọ nọ, wa gu ẹkhọn. Brother, I gu ẹkhọn, sokpan te I khian must story ẹ mẹ. Ẹhẹn. Ya ta mẹ, wẹ kevbe ne ọ ni ghẹ ma. Ẹhẹn. A ma khama wẹ, wẹ tọ rhie, wẹ te irẹn dọlọ ẹre yi. Ẹhẹn. Mẹ like ọnii vberriọ ne u ya ta na. U rhie mẹ, ẹ gu ẹkhọn o. Hàn? Wẹ wọ nọ wa. Iyọn I gu ẹkhọn, sokpan ya rhie mẹ, ya ta mẹ. Okay. Bye, cool. Bye bye. Sophia! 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 Ọ ma ka, ọ ma ka, ọ ma ka, ọ na wẹ ni ọna, ọ na na yẹn sister. Ọ na na yẹn. Ẹ o, sister, ẹ wẹ jia. Wa je. Ẹ wẹ jia, sister. Wa je. Ẹ je nẹ, sister. Vbọ sunu? Ghẹ, ọmọ ne ọ ya khama okun Osazẹ emwi ni, mẹ họn nẹ. I miẹn otọ ọmọ nọ khin nẹ. I họn ọmọ nọ khin nẹ. Ọ miẹn otọ ọmọ nọ khin nẹ. Hey, Osa wẹ sẹ, ayi ta yi. Sister, a wa gele wa lalọ wa o, sister. Ọ lalọ wa o. A wa gele wa lalọ wa o. Ọ lalọ wa o, ẹ sẹ. Uwẹ ye nọ mẹ. Wẹ do ọmọ ne ọ ya ta. U ma ọmọ ne ọ ta. A ta. Wẹ ma ọmọ ne ọ ta. A ta, a ta. Sister, wẹ nọ. Wẹ ta. Wẹ nọ, sister, wẹ ta. Sister, wẹ ya kha. Wẹ ya kha. Ẹ ku wẹ, ke ọvbokhan Osazẹ, ke Osazẹ, uwa ya gu omi gu tẹ ọlẹ. Uwa ya ho hua. Nene ọvbokhan Osazẹ ne ọ do a fa nọ. Iwinna ne imẹ winna nẹ, ọ ra nọ sa nẹ. Iwinna nene ni ru nẹ, ukpukpẹ, uwẹ vbe na fẹli, slippers vbe na fẹli, yẹn hẹ mọ sa nẹ. Nọ na ta lọ. Nọ wọ yẹ. Sister. Ẹse. Sister. Ẹse. Iye mẹ, ẹ o sister, wẹ jia. Wa jẹ. Sister, ẹ nẹ wa do, ẹ, awọ wan nu wa khin. Ẹ na, I wa awọ wan nu khin, sister. Ọgua eva dan, ẹ u khin, sister. Ọgua eva dan, ẹ u khin. Eh? Okay, de no ghi ya kha na na. De no ghi gẹ ni vbọ na. Ẹ o lare, wẹ na va nọ vbe kita nọ biẹ ọkpa na. Ọ ma gele sunu. Ọ ma gele sunu a. Ọvbokhan Osazẹ gha gbigbi agia nẹ vbe ẹvbo ebo. Ọ ku igho ga owa ne ọ rre Nigeria. A owa ẹre ni, ọ gha viọ nuẹn. Ẹ ma ta. Osazẹ ma ku igho nuẹn, ọ ma ku igho ẹvbo ebo nuẹn. Eh, sister. Imẹ wẹ ghẹ wẹ. Ẹ na. Kẹdẹ na wa kpa. Emwi ne ọ kan wẹ, ẹghẹ ne egbe kan mwẹ. Gbam. Ẹ ne wa gie obọ ye emwi ne ọ wa kan wẹ. Awa ma vberriọ. Ẹdẹ ne na, imẹ ghe ruje, ya wa biẹ egbe nuẹn. Ya biẹ egbe nuẹn. Ume nu ka ume. Wẹ, ya. Ume nu ka ume se, ume nu ka ume. Uwe. Ọ ma wẹ sẹ ne uwa nẹ, ọghodan wa ya kpọnmwẹ uwa guọgua. Ke uwẹ kene ne Osazẹ ke ọvbokhan uwa ya, uwa gbiki, uwa wọriẹ. Ile ne u do rriọ kpeke. Ighọghọ nuẹn o. Eh? Vbene imẹ gu wẹ guan na, kẹdẹkẹdẹ mẹ ya bẹghe Nigeria, wẹ bu mẹ miẹn na. Kpa. Brother. Eh, Osa wẹ sẹ. It's okay. Eh, data kede. Ivbi Ozagbe. Wẹ mẹ the story. Dẹgẹ wẹ ne ọ vbe rhie ogo ni mẹ, egbe a vbe rhie ehẹn ko igban nẹ. Eh? Wẹ wa odi wẹ. I mu hiẹn, iya. A tọ tọba igho dọti kpo uhunmwu, ebọ mẹ lua odi, la odi mẹ izẹ lo, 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 gbe sọ wa ria. Iye obọ si, unu si efuẹ. Imọ ye carburetor, unu si efuẹ, imọ ye carburetor. Ah. Azẹ suse ma do khian ọmwa gbọn. My brother, emwi ma na kpe ria, kpe ma, ma tọ, ọ wa kpe ma. Sawẹ si. Kpa na vbe iye mwẹ. But iwe ni ka do khama wẹ nẹ. Imọ ne lu ne ọmwa vbe iran, cause ya wẹ send off party nian ni kẹre. So, you know, wa rre, wa na wa go the party kugbe. Oghe send off party ni, ka kue kpa nian, mẹ wa vbe busy, wa vbe winna vbe obọ. Okay. I will see. Ọma vberriọ. But anyway, sha, wa hẹko. Wọn, ẹwẹn wẹn o. Odẹ vbe na bu wọ, de te rre dian ba na, ivbi a bu wọ de zẹ vbe ọse. Irẹn vbe urhi ude mwẹ o, ẹ te urhi ude mwẹ. Ẹko mwẹ gele họn wa, wẹ sẹ wẹ gbe come back. Ẹko mwẹ họn, ọkhọn ne ọ rinmwian wẹ, vbene ọ rinmwian wẹ sẹ kue. Ọvbokhan okhuo, okhuo okhuo rhọkpa ne ọ ghi khuẹn nene nene, a wa wa ikanmwẹkanmwẹ. Ulẹ nọ, iran ma na wẹ sẹ na. Ẹsọ iran ma na wẹ sẹ na. La wo wo. Ẹkue, irẹn okhuo ni rhunmwuda nọ, ẹ miẹn emwi ne ya khian, amẹ nọ, ẹyọkpa khian. Ẹkue yeye, owa ni nọ bọ gẹgẹ ne erriọ khian je. Irẹn miẹn ne ọ vbe gbe wẹ. Ẹwẹ nẹ, ọkhọ ne ọ rhie igho guẹ. Ọkhọ ne ọ rhie igho ye wa account, wẹ rhie gbe send ẹre, wẹ rhie gbe. My brother. Wọn, ẹbọ wa ni nẹ, ẹbọ ẹkhọ ẹre, I na họn, I na họn wẹ, wa eva na settle ra ọ tie wẹ, I wa he wẹ yọ. Ẹhẹn, wa ma vbe rhie oze. I wa he wẹ yọ. Wẹ, I wa họn odọ wẹ rhie ima wẹ ye guan, emwi ne ọ khọn. I wa he wẹ, I wa ta wẹ ya, wa la ẹvbo ebo, you are my first priority. Wẹ a wa ka mu, ya wa sẹ ẹvbo ebo. Gbam, ọ sẹ mwẹ khian. Wa mu mẹ. Ọ sẹ na mu, ọ sẹ mwẹ khian. Emwa ma ya ne uwa, eko sabọ a ge ya. Mẹ ye obọ ka rhie mẹ ka yi mẹ kan ti mẹ wẹ mẹ ka wa mu. Sokpan ọkpa nọ, I ma họn ni hẹn wa vbe sẹ ọe, wa ye communicate ra, ọ ye tie wẹ, ọ like igho, ọ wẹ ne ọ rhie igho gbe, gbe vbe rhie. Try. La wo wo. La ọ try. Ọ wa kẹkẹ rria wa. Mẹ a vbe sẹ ẹvbo ebo, mẹ vbe gualọ okhuo ne ọ ma. Ẹhẹn. A gualọ okhuo ne ọ ma ni a rrie. Okhuo ne ọ ma fian ogbe, a ghi rrie vbe ẹghẹ na. Okhuo ni a wa de 500 naira na. Ọ ya wẹ to ugbẹ, ọ ni ke ya do wọn mwẹ. Ọ wa lẹ mẹ, ọ ke fian o, ọ biẹ fo nẹ. Ọ ghẹ wa fian nẹ wẹ, I ghi họn mwẹ ọdọ, ọ wa mu mwẹ ru. Ivbi ẹvbo mọ mi wẹ ghi de go. Ivbi ẹre ni ka ọnii rẹ ni wan vbe. Wẹ ghi de go mọ mi, dọn hẹn si mẹ na. Da ọ ta ye owa na. Agbọn ni a gualọ. Kue o. Wọn la wo wo, ọkhọ ọkhọ wọn, ẹwọ rri, wa wa miẹn +339. Ẹ i mọ tie wẹ. Emi hẹn wa rhie phone ya. Uwa gua, uwa gua, uwa mu. Ee, Kevin Akin, wa bi ke kọ ni. E phone wegbe phone bi mẹ. Ka kota na gba mẹ wegbe se phone aye. Ẹwọ rri. Mẹ kevbe la kẹ o, mẹ a vbe gie uwẹ rẹn. So wa take care, eh? Be a good boy o, la wo wo. Ẹgun mwẹ họn uwa vbe ẹsọ, eh? Rhunmwuda nọ. Ẹsọ ọghẹdẹ ọ gha gbe. Ọ wẹ ẹsọ ọghẹdẹ, ẹsọ ọghẹdẹ ọ gbe ọghẹdẹ. Ọ wẹ ẹse, wa na yọn na mu rre. Sokpan ọkpa nọ. Vbene u ta ya ru vberriọ. Ẹkẹ, ẹkẹ o. Ọma na. Kevin, Kevin. Ẹvbo ebo mu ilelu ẹvẹ. A ta fia. Iyare wa yo. Sorry. Ani so. Wela, wela, jọ giakpa. Na ti anu ya mian. Mo sọ nọ mo wa ri bai. Mo no a kene. Esi ko la ri giakpa. Mudia, bakiri. Ẹvbo ebo master. Put the airport. Weko. Kevin. Weko nunu. Kevin, so. So, eri wa sẹ. So, so, ẹ o wẹ. So, iyo nu yen yen bu ene, bu ene rhunmwuda nọ. Iyo nu yen yen. Ayọkpa, ayọkpa. Wọ́n fi owẹ, wọ́n fi owẹ. Iye yen. Ayọkpa. So, eri wa sẹ. Eh? So, okay, okay, ọ tama mwẹ since then. Osazẹ ma bọ wa, eri uri gọ vbe kpọ ghẹ, ọ i ga yọn nẹ, eri uri gọ vbe kpọ ghẹ. Ọmọ egbe gan, vbene Shime kha de interview. Ọ rhie. Okay. Kevin. Mẹ na vbe gha ọghe mi ni se ku, se ku. Kevin. Ẹ wa o wẹ. Obi yo, ibo na rhunmwuda nọ, emi ne ya. Rhunmwuda. Wẹ ọ rhunmwuda. Kevin. Ọni gu mẹ gue gua. Now, ẹmwẹ ya fẹ yan ta lele ẹmwata. Mẹ te a wẹ, wo vbe ọsẹ ọkpa rre do yọ ọkpa yẹn, mẹ wẹ, down. Mudia. Now, wẹ bu mi a je wọ do asa de tata toto, okhuo ni a wa si ẹre, uyinmwẹ ma ọ de rhie ute gbe vbe ẹdẹrọ. Ne ọ ne wẹ, ovbi oru ata, ovbi na fẹ, ta yọ egbe, irẹn hia de. Ọ da vbe nuẹn gbe. Wẹ ne imẹ vbe zẹdẹ avbe igho na. Wẹ vbe ne iran ku ẹre owa ne u ka ye. Vbene I do ya rhie wẹ ye owa ẹre. A kevbe miẹn wẹ I ya rent one room nuẹn, na pay 6 months nuẹn ne u ye na. Na wẹ na rhie kime, ya khama ọvbokhan mwẹ. Ẹmwẹ ne ọ ma ta. Rhunmwuda na, ọ siẹ ne mwẹ fe na wẹ ẹse. Ọ siẹ ne mwẹ fe na wẹ ẹse. Ẹ, gi ma yere, gi ma yere. Ya rhie igho mwẹ nẹ. Wẹ ni igho mwẹ nọ ya. Yọn ẹ ya ma di. Yọn ẹ yo sakpọnmwa. Yọ gua fiẹ ẹro. Ẹ jẹ́ kí u lele ma na. Ya explain. Ya explain. Then why you explain? Then you explain. God, yeah. Ọgbẹra ni ba. Iwinna esu nọ. Iwinna esu nọ, iwinna esu nọ. Esu tó ta gẹrẹ ya tọn nọ. Iwinna esu nọ. Ma kpọ nu hian vbe kọ. Ute mu egbe ẹvbo ebo nẹ. Eh? Ẹ zẹ yọ e. Ye, ye, kita, chere kita nọ mu yu. There is a we not carry. No, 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 no. Ẹ, sa, o, gẹ jọ, mu nẹ nọ, mu nẹ nẹ. Dẹdẹ ne uwẹ rre yẹn na wa uwẹ a wa kpa baba. Bẹ́ẹ̀ ni a. Dẹdẹ ne ọ rre nọ, ọ na wa kpa baba. Ẹ wẹ ghi ye ẹvbo ebo ni. Ẹ wẹ ebo ni. Wẹ ya gualọ vbe ẹvbo ebo. Wẹ ya gualọ. Wẹ document ye. Mẹ tọ kọta. Na mi ẹ wẹ ye ẹvbo ebo. Afakulo. Bastard. Ah. Bastard. Dẹghe ni sẹsẹ ni ya gbẹnu kia vbe ẹwu na. Si aye, si aye, si aye, si aye, si aye. Ya gbẹnu kia ya. Si aye. No need this, sir. Jule lele ma. Lẹ. Si aye. Wena, wena la. No, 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 no. Ẹ bọ ka, baby, si aye. Ọ mẹ ye ẹvbo ebo ni. Dẹ ẹvbo ebo nọ. Ẹ, ẹvbo ebo ni, u ma na kpa, ẹ wa na rre bọbọ na. Ẹ gan kan na ye. Ọ jẹ. Bẹghe, mẹ na ọghọ ma gbọn wẹ khin. Mẹ wẹ, o mu anọ ma kpọ ma yọ, ẹ, u khin. U gẹghẹ, u wẹ te a wẹ ọvbokhan mwẹ ghe okhuo ne ọ ma ẹre egbe nọ. Ẹ, ghe loose girl nọ. See your life. Ọ na wa, ọ te wa zẹ kẹyẹ guy. Wicked soul. Your attitude now, rhie ma wẹ, ọse ne ọ ma ẹmobọ ra agbọn. Isha, Ugba kan vbene Chimeka interview. Oh, ime te i. Vbene u ye, ọfẹ rre agbegbe sẹ na, ọ vbe ogue ye. Ẹ, ọ ye wia. Uncle Bata. Ukala ni wọ nọ pa wọ. A, iran kama ẹwẹ ma vbe wẹ ya gualọ vbe ẹvbo. Dọmọ la ke shi nu khian. No, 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 aye, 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 aye. I na te ya mu ekpo ni a viọ passport, e passport vbe document na te viọ ye uwẹ. Ah, ẹ wẹ khama vbe ọse mwẹ. I na ya wẹ send off party vbe rrie ẹvbo ebo. Emwi udi ni vbe ya ozo na vbe ya mu khian vbe te rrie ẹvbo ebo. Vbe a ke suẹn. I na vbe ya ye language school. I na ya wẹ ta lo, I vbe rrie ẹvbo ebo. Oh, Dio mio, ọni ọ erha mwẹ. Oh, my father. Oh, iye. Oh. Ẹsọ ẹ. Oh. Oh. Die emọ. Ẹbi ne iran te ya ma mwẹ vbe school, ma ghi je rre ya ye language school, ya khian ma gu mwẹ, ya khama wẹ ọse mwẹ. Viẹn nẹ. Ẹo, ẹo, ẹfo ye ma, ẹfo ye ma, ikue, ikue, ẹkẹsùn. Wa gbẹ o, wa gbẹ o. Mẹ ne uwa yin mẹ ba vbọ na. Mẹ ne uwa yin mẹ ba vbọ na. Ha? Ọmọ ne ọ suẹn ọkhọ rẹ gia wẹ tọkpa lọ viọ. Ima vbe khiakhiọ nọ. Unu ọbọ ya si. Wa ghẹ ghi rinmwian mwẹ. Gẹgbẹlẹ wo, wo, kenu na gbalọ mwẹ ra mwẹ. Sophia. Kenu na gbalọ wẹ ni ra wẹ. Vbene a ye guan na, u mwẹ yu wẹ te emwi ne u ru. Wẹ ẹzọ ne uwa vbe ọtuẹn gha gu ibu uwa, wẹ uwẹ ya ta ẹmwẹ ne ima wo ni. Emwi ne ima ọgua ne a na mu ọvbe da ọtiọnmwa, a ni owa ẹre ni okaro ne ima wa vbe ẹgbẹ. Wa ghi nuẹn gha kene uvbi ẹre nẹ, a vbe wẹ ọnii vbe la ẹre. Ẹmwẹ ne ima kha na, wẹ ọ ya ta. Mu okhuo ni nọ rre ẹvbo ebo a. Gẹgbẹ. Gẹgbẹ. Wọ ta. Gẹgbẹ, mọ ta. Ya mọ mwẹ o, gẹgbẹ. Nọ si wẹ ye. Bẹghe Sophia, ọ wẹ rre otọ vbe ẹdẹnẹrẹ na. Sister, sister. Eni mẹ ghọghọ ye uwẹ wẹ Osaze ọvbokhan, iran settle nẹ. Ẹhẹn, iran settle nẹ. Ọ khian vbe zẹdẹ zẹ wẹ imẹ danmwehọ ẹre. Ọ pia mwẹ ne ọ kọ unu ladian, ọ ghi do ghe ovbi oghian mwẹ fo ma. Ọ wẹ iye ọ pia wẹ iye okhuo rre. Enu iwẹ ye okhuo rre vbe imina, ọ ghi kan mwẹ kan wẹ. Urhovbi, I ma khama wẹ, ọ ghi zẹ rre ovbi ẹmwẹ ma. Ẹ na tama ẹre wẹ, ne iran ghughẹ ne ọ ghughẹ. Na ghe, na ni usẹ gbe otọ na du nuẹn yọ, na ghe ne ọ khan ka ẹre. Ẹ na yan mwa yi. Ọzọ gba ni tọ zọ ẹre. Baba, ọ la wẹ egbe ba enu ye na. Ghẹ emwi ọnii khama wẹ na. Ẹ gi igho wẹ la ọ. Ọ gha igho ni tobọ ikhuo. Wa rhie igho ba ẹre ni mu ẹn gbe otọ. Ẹre ni guọghọ ye otọ. Guọghọ ọmọ tokhu. Vbene ọ wa ye na nian. Ọ rrie ẹki. Ne ọ do aro ni yọ, ọ dijo wan ne ekhui. Ọ dijo wan ne ekhui. Ọ ghi dẹ esi asioi. Ọ werriegbe ne a rrie ẹki, ọ ya do degbe, ne a ya wa sunu. Ọ ma mwẹ igho obọ ya si. Odegbe ni a suẹn a ya wu nẹ. Rhunmwuda eni wan ni gba ẹre odọ, iran miẹn na rhan obọ. Ya yi igho bẹ, ya yi igho bẹ na yi igho bẹ. Sophia, igho ya ye na. Ọ i du kọfi gbọn. I ma ya khama esu ne esu a te ya sua ẹre ne ugbẹn ne ugbẹn gbe. Ẹre na gualọ ye otọ na. A i ru ena hia fẹ nẹ. Ẹdẹ ne a ru ena hia, ẹdẹ ne ọ gha rrie ẹse. Ne a do miẹn wẹẹ, wa i yan bun ye owa obọ, wa ne uwẹ kpa. Vbene iran wa fi ọre vbe ẹre wẹ vbe na, ẹdẹ ne a wẹ ọ khian ke a vbiẹ, wa do mu ẹkpa, yan bun ye owa obọ o. Dama ju wa mu. Ovbi iye mwẹ, ovbi iyọ mwẹ akhọ mwẹ. Ẹse, lahọ wo wo, keke ne I na rhie abe wẹ lahọ ọtẹn mwẹ. Lahọ ovbi iye mwẹ, ne u ya bọ mwẹ, lahọ wo wo. Lahọ. Mẹ mwẹ ke ma silo egbe rrie, ovbi iye ma khin. Ovbi erha wẹ gẹdẹgbe, ovbi iye na wẹ ne ọ gie a khian wẹ, kene irẹn ne ọ rhirhi sẹ iran lele ẹsẹ. Lahọ wo wo, lahọ ọtẹn mwẹ, ne u ya bọ mwẹ. E jealousy ọ gha worry mwẹ, jealousy ẹre gha nọ. Ẹki ekhọe ma khe ekhọe, ọ si mwẹ fi ne I gha ye. I te a wu wẹ ọ khian ka ọmọ ọdọ khẹ mwẹ. I ma rẹn ighẹ Osazẹ ma mwẹ emwi ne ọ gha ya ruẹ ru. Lahọ wo wo ne u ya bọ mwẹ, lahọ. Igbọvo gha ya mwẹ khian tẹn mwẹ. Lahọ wo, ya bọ mwẹ. Sister, I ya bọ wẹ nẹ. I ya bọ wẹ nẹ. Wẹ sẹ ne I khian na ya bọ wẹ. Ẹ te mẹ vbe ghọghọ wẹ egbe na wẹ ne vbe yin owa ne ọ te mu wẹ. Sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ. I mu sister. Wẹ sẹ.